Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe ta djabièrnè shownan esta dushi den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos ke brinda hunto ku bo pa desea bo un felis mainta. Pa nos ta un placer. Awe un programa super special y importante. Nos ta bibo y directo for di Sociale Zaken. Claro cu si, un feliz mainta. Direccion Social. Ivan. Un feliz mainta na cada un di bosonan, bendicion. Awe balanta fe soño, bisa Papa Dios danki pa otro dia bendiciona, dia di awe pa nos tur. Di manera semper, tur esnan cu ta cumpli aña, hopi aña mas di bida, hopi bendicion na abo cu ta wak nos e momento aki den e ciclo nobo di bo bida. Manera Ivan a menciona, awe nos tin un edicion special, combina diferente departamento na Departamento Social, caminda cu awe nos ta bay tini e parti preventivo, Nos ta bai papia riba e parti curativo tambe y naturalmente e parti mas importante ta cu nos tur, un comunidad, ta tuma pa lanta nos muchanan, nos hobennan. Ta pesey awe nos ta na Departamento Social, mi ke gradici en particular e idea tras di e edicion special aki na Monique Akirato nos tin conversa cune, Gil Labat, Monique Danki di Wetterlijk Kruis cu tambe ta parti di e edicion akinan pa asina aki surgi, a surgi e idea pa nos haci na Departamento Social. Exactamente, anto ora mi yega akinan bo sa, mi a keda asina impresiona pasobra semper mi a keda regis e lugar chikito aki dilanti ta Departamento Social, pero ora cu mi a drenta e boom, mi un edificio grandi, hopi departamento, tremendo, hopi hopi nice, hopi nice, un sfera hopi dushi pa haci e trabao aki. Sí, e edificio aki na mes ta hopi mas bieu cu esun cu a worde restaura, si sa ya tambe a worde restaura, esey tambe ta, manera sa bisa, un di e wingnan, un di e halanan di Departamento Social cu a worde restaura aña pasa. Esaki ta un tambe cu a worde restaura, so e edificio ta uno hopi bieu tambe, pero nos ta contento di ta akinan pasobra nos mision awe ta pa nos educa, informa y manera semper pa hunto nos sa kico tur nos tin cu haci como mayor, como educador. Awe nos ta bay tini tur e departamentonan cu ta traha hunto riba un solo meta, prevencion. Y esaki ta bira otro fin di siman grandi, por cierto awe cuminsando e ambientenan di carnaval, awe, mayan y tambe e diadomingo aki. Ora como a bin akinan mi di basa, mi no ta bay cu e shortcutnan patras, mi ta pasa caminda e ruta ta, pasobra e trafico tabata move bon. Hopi nice, wak cuanto hende ta lanta tempran y prepara nan nan trailer, nan nan no, no ta papia di trailer te manera, nan kavel caminda nan ta prepara pa a mira e tremendo parada di luz, e lighting parade cu lo tuma lugar djasabra awo. Anto djadomingo nos ta cera Kima Momito caminda e parada grandi di nos muchanan. Y awe? Awe ta Juve morning. Awe ta Juve. Awe ta Juve. Si, bo Juve ta cuminsa for di tres ora marduga, ke men mañan djasabra marduga ta Juve. Bo a bisa cu awe tur hende ta prepara p'e? Si, pasobra tin hopi actividadnan rond cu nan ta sali di actividad. Fiestanan carnavalesco, no? Pero esey ta locual nos ta bay bisa. Nos ta bisa. Si, porque ami bisa. Dale. Percura pa bo tin un un chauffeur designa pa hiba bo cas of pa maneha cu. Pasobra cu maneha auto bou di influencia, nos amiganan di Fundacion Zinia a saca un bunita producto cu bo por djis supla un tiki den dje y respeta loke bo ta lesa, pasobra si e ta lesa cu Bo ta bo no mag cu bo consumo di alcohol ta un poco alto, respete y busca ayudo pa djis hiba bo cas paso na caminda si esunnan cu tin luz blauw ey para bo y nan laga bo supla esun mes cu ta hiba bo cera of cu un but, ta bo no ke gusta esey, pasobra e but ta basta alto. Claro, but no solamente bo ta perde bo rijbewijsnan ora cu bo surpasa e cantidad di alcohol den bo sanger. Nan ta, ora bo supla, se ta bai den bo sanger, anto e nan ta midi tambe kon haltu esaki ta. Esaki yama e kampaña ku por sierto otro siman Fundashon Zinia ta bezig hasiendo media tour na Aruba. Tin otro integrantenan den e fundashon, kual un di nan ta Sven Ras, ku lo ta diferente bishitando entre otro Telaruba mes, den departamento di notisia tambe, pa asina aki nos papia riba e kampaña Supla pa Bida. Bo ta haya e produktonan aki na tur botika rònt di Aruba. Bo por kumpra vários di nan, e ta simpel pa hasi, bo mes por supla despues di un par di dranki esnan ku bo dal, pa wak si bo ta kapas di start ta sende e outonan si e atroba di Ivana menshoná, si e ta sali negatif, bo no por kore outo, bo tin ku yama e amigo Didi e nana. Si, bo tin ku yama e amigo Didi e nana, òf atrobe saludos pa tur nos taksistanan rònt di Aruba ku ta traha duru, bo ta haña nan 24/7, pero abo no por bai stuur. Nos no kier wak un otro weekend. Ku desgrasianan fatal, Ivan. E koki ta hasi nos doló pasobra ta famianan ta wòrdu perhudiká, kinan famianan ta keda den tristesa. Kimen nos ta pidi tur hende, nos no ta stroba bo dal bo bo drensa, nos no ta stroba bo di bai bo chuve, bo tur e aktividatnan asina. Loke nos ta pidi bo ta mesun kos promé bo sali for e kas, Ivan, bo ta wak, mi tin ku bai barber òf mi tin ku bai salòn, mi tin ku hasi huña, mi tin ku pega lashes, mi tin ku dal mi outfit. Mesun ku mi ta pidi bo pa plania desde awor aki, Promé ku bo sali mas lat, e persona ei ku no ta bebe ku ta bai stuur. Òf bo ta fix bo, mi ta bisa atrobe, bo shofèr, bo ta fix bo taksi enanan, kla ta. Pone un plaka èkstra na banda, bo sa ku bo ta yega san i salvo bèk. Eksaktamente. Asina mas bo ta bon informá i pa nos ta un plaser hasi esaki. Promé ku nos drenta den e parti di nos entrevistadonan awe, Ta bon pa nos wak kiko nos tempo ta informa awe. Awe nos tin un fin di siman ku ta bira un fin di siman hopi dushi mes. Mañan den oranan di mainta tin chèns pa un tiki yobida pero esei ta pa juve, juve. Pero prome ke esei laga nos bai wak un rato asina kiko ta kiko di nos tempo. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Pronóstiko di tempo ta keda un fenómeno impredesibel i por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. Salida di solo awe meinta, sinku minüt pasá di shete, i esaki ta e datonan registrá pa nos tempo bálido pa awe djabièrna, seis di febrüari. Bon dia! Esaki ta e pronóstiko di nos tempo pa awe. E pronóstiko delantá ta bisa ku awe ta mustra di ta un dia ku solo parsialmente, pa motibu di tin basta nubia pasando den nos region. E formashon di e nubianan aki ta bin pa motibu di humedat ku ta poko halto, ku ta masha normal pa nos region i ta hasi ku e dia tòg por sinti un poko fresku. Temperatura ta varia entre 25 grado mainta promé ku salida di solo te na un máksimo di 31 grado entre merdia pa tardi. Durante dia, biento ta mantené e sensashon di kalor akseptabel i lo supla entre un forsa normal pa duro, entre 28 pa 37 kilometer pa ora. E kombinashon di humedat i nubianan ku lo pasa no ta duna muchu indikashon ku nos lo spera yobida. Sinembargo e chèns durante dia ta keda generalmente na 27% chèns pa un yobida pasahero i lugar ta varia. Den oranan di atardi tin indikashon ku solo lo ta mas skèrpi. Solo ta baha awe tardi, 44 minuut pasá di seis, i esaki ta e informashon di tempo te na e momento aki pa awe nochi i ta bálido te diesdosor meianochi. E promé oranan di skuridat biento lo keda igual ku den dia, pero lo baha di forsa gradualmente di 26 kilometer pa ora te 19 kilometer pa ora despues di dies or. Tur indikashon ta ku nos lo tin un shelu kla pa konta strea i te den lat di anochi despues di dies or i 56 por disfrutá di tres kuart parti di luna ku lo bria ku su lus ku ta un refleho di solo. Apenas nos isla ta kubrí pa 8% di nubia ku ta un bon indikashon ku en prinsipio no ta spera yobida. Pero semper por pasa un nubia ku un chèns di 15% pa un yobida parsial na sierto parti di nos isla. Djasabra mardugá, entre tres or i dies or di mainta, ta Juve Morning Happening. E situashon di tempu durante e oranan di mardugá pa mainta aki ta keda clear, despues di shet or ta mustra ku lo bira un poko nublá ku un chèns medio halto di 55% pa un yobida te rònt di dies or. Lugar di yobida ta varia. Djasabra anochi, Lighting Parade na playa. Entre ocho or i tres or di djadumingu mardugá nos tempo ta clear, no tin ningun indikashon pa yobida, biento lo ta moderá. Djadumingu, durante dia, parada di mucha na San Nicolas entre diesunor pa shet'or di anochi pa sera e temporada di karnaval di nos muchanan ku kimamento di momito na final. Nos tempo lo ta ku solo parsialmente te basta solo. Mas atardi e solo ta hopi mas skerpi. E índise di rayonan ultravioleto di solo ta ocho ku ta den ekstremo. Perkurá pa protehá bo kuero ku un bon sunblock di mínimo SPF 30. Ku informashon di tempu bálido pa awe i e fin di siman aki, nos ta deseá bo un bon i dushi fin di siman. Te na e próksimo informashon di nos Tempo Lokal. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Bibi Directo awe for di Departamento Social nos ta asina contento cu nos ta cu bosonan awe di un edicion full special dedica na trece hopi informacion, concientisacion, vooral e temporada kinan di Carnaval cu nos a bin ta bisa esaki for di inicio caba di aña con importante ta pa nos cuida nos muchanan, nos hobennan, con anos como mayor mester comporta nos mes tambe, nos ta e role model di nos yiunan y di otro muchanan tambe. Semper bai tene kuenta ku aktividatnan karnavalesko ta leuk pero e mester bai segun e mood. Manera awe, mardugá, nos ta bisa amanesiendo djasabra, tin juve. Mi no ta kere bo ta hinka den bo kabes ku un mucha òf baby òf asta hóben por bai esaki. Si e hóben bai mes, nos tin ku bai chèk un rato aki rato ku tur e partnersnan den e kampaña di konsientisashon ki edat bo ta permití nan pa bai. Ami realmente mi no lo haci esey pasobra e no ta apto pa mucho bay e juve. Nos tur sa e vistimenta so caba con esaki ta bay ta. Pero mi tin tur expertonan awe den cas cu mi ta yama nan un danki na tur esnan cu awe lo compaña nos den edicion special. Danki na bosonan pa acepta cu nos ta seca bosonan na Departamento Social. Awe nos tin un cara nobo e ta bira e PR tambe di full Departamento Social caminda Juffrouw Paskel di combersa cu nos. Cara conoci caba Yvonne cu hopi años ta traha di cerca, pero mi ke duna boso danki pa permiti nos sabe te Aruba nos mainta ta seca boso kinan. Bon dia televidentenan y sigur eigenlijk a nos kier gradici Telearuba pa forma parti di e dia di awe y tambe trece e mensahe di prevencion na e comunidad y sigur manera menciona nos ta bay tin diferente nos mes pero tambe diferente organisacionnan ta bin duna e mensahe positivo aki. I ta algo bunita pasobra bosonan ta traha huntu ku tur e otro partnersnan. I esei semper mi a bisa, Juffrouw Paskel, ku ora nos hasi union ta forsa. Korekto. Huntu nos por krea e impakto i esei ta lokual nos kier mira. Al final di dia nos kier trese e un karnaval safe pa tur mucha i pa tur hoben na Aruba. I esei ta e parti di e meta tambe awe den e show. Nos ke gradisí bosonan un bes mas pa nos ta kinan serka bosonan. Manera Ivana a menshoná, boso location no a kambia. Nomás ta un poko mas grandi ku e edifisio ku a wòrdu restourá, pero bosonan ta wèlkòm tur hende. Tin múltiple servisio, by the way, ku bo por haña den Departamento Sosial. Sí, aktualmente nos tin kuater servisio ku ta hopi importante, unda ku nos ta opiná ku un nos tur por pasa den un momento difísil. No ta importá status, i lo importante ta ku bo no mester pas'é bo so. Nos di Departamento di Asunto Soshal t'ei pa bo, nos t'ei pa sostené bo, nos tin e profeshonalnan ku ta kla pa asina nos kana na e bienestar pa nos tur. I mi tin ku menshoná e kuater servisionan aki ta entre otro guia soshal, nos tin sekshon tambe di sosten finansiero, nos tin sekshon di lokual ta trata. Sorry, mi mente a bai un rato. E guia finansiero. Sosten finansiero, korekto, i Kua es e guia finansiero, e sosten? Sekshon bida, sekshon bida i famia. Sí, sekshon bida i famia i guia soshal. No, en si nos ta servisionan ku nos tin tur e profeshonalnan ku ta kla pa ehersé e trabou i ademas nos tin otro komishonnan manera Komishon Vishon Pedagógiko ku ta traha tambe den prevenshon pa trese esaki na e komunidat. Esei ta hopi importante. E orarionan i e servisionan kiko bo sa duna, nan ta full siman available? Kiko nan tin ku hasi? Nan tin ku hasi sita òf bo djis walk in? No, en bèrdat nos ta di djaluna pa djabièrnè nos ta habrí desde shete ora i mei di mainta te ku kuater ora i mei di atardi. Kada sekshon tin diferente rekisitonan pa forma pa asina por haya un intake i despues di intake tin su kaminda, su prosedura ku mester tene kuenta na dje. Den tur esaki bosonan ta sirbiendo pueblo di Aruba pa hopi hopi aña Departamento Social ta existi caba, dunando hopi famianan tambe hopi mi ta bisa atrobe sosten. Esaki a traves di aña a crece, por ta mi sa si mi ta puntrando awe juffrouw Paskel pero esaki a crece bosonan ta yudando mas y mas famia na Aruba? Esaki no ta un informacion cu ami tin actualmente pero si mi por bisa cu dia pa dia nos profesionalnan si ta sali pa asina sostene e famianan cu den un cierto momento por a crea haya nan mes den dificultad. Y esaki boso ta duna sosten e ora? Si, sigur. Con facil e ta pa haya boso por ehempel riba plataforma social? Bosonan ta ariba tambe? Sigur cu si, nos ta ariba nos Facebook page, boso por busca nos como Departamento di Asunto Social, pero tambe einan bo lo haya informacion ariba nos website. Tambe nos lo tin nos WhatsAppnan ku semper boso por puntra nos a base di informashon. Dus, i nos tin nos nos tin emailnan destiná pa kada sekshon asina pa nos por ta mas serka na e komunidat. Wow, esei ta great ku boso tin WhatsApp tambe por ta e ta mas fásil aksesibel tambe pa e pueblo, no? Sí, esei ta e idea pa krea asesibilidat pa e pueblo por bin buska e e sosten. I mi tin di bisa tambe ku na tur momento nos ke ta mas riba. Kaya tambe pa asina nos por konektá ku e komunidat. Wow, esei ta un tremendo servisio. Inovashon atrobe di boso banda. Ku boso ta ser mas serka i mas fásil pa tur hende por reach serka bosonan. Sigur ku si. I manera mi a bisa, e bienestar ta bin pa nos tur. Klaro ku si, esei ta hopi importante. I kontentu ku bo ta eikinan tambe ku nos, e kara, un di e karanan nobo di Departamento Sosial. Anto mi ta pasa un rato Yvonne, Yvonne mi ta contento di tin bo tambe atrobe, nos ta traha hunto pa hopi aña y e campaña kinan di concientisacion nos ta uni nos mes na dje. Paso e ta hopi importante no pa un grupo, no pa un departamento of departamentonan pero pa un pueblo lanta un mucha y un hoben. Y den e caso kinan bo ta bay riba algun recomendacionnan vooral pa mucha Yvonne. Sí. Bon dia, danki pa ta ei serka nos, aunke nos ta na otro lokalidat. Sí, na e aña aki e Komishon Vishon Pedagógiko, kual ta un komishon ku di Departamento Asuntu Sosial ta presidí pa dies aña kaba. E aña ke nos lo ta selebrando nos dies aña, konhuntamente trahando ku otro organisashonnan i pa nos esei ta un logro asina grandi. I nos ta kontentu pasobra esei en bèrdat nos ta mira e impakto di e kampañanan ku nos ta hasi i nos ta kere ku trahando huntu nos por logra mas den komunidat. I e aña aki nos ta atrobe pa di kuater aña trahando pa Karnaval safe pa tur mucha i desde aña pasá nos a kuminsá tambe pa enfoká riba tur hóben i nos ta bin ku shete puntonan di kual mi lo enfoká riba un punto awe i mi otro koleganan ku lo sigui durante e programa lo sigui riba e diferente otro puntonan ku lo tin. Un di e puntonan ku nos ta haya hopi importante i nos ta riba un liña ku tur otro organisashon ta Ya, nos ta recomenda mayornan si nan tin yunan bou di cinco aña, Xiomara, nos ta bolbe E ta algo ku nos ta keda wak ku te ainda no ta sosodiendo manera ku nos ta deseá. Nos no ta mira ku mayornan ta konsiente di e diferente efektonan ku e zonido, e impakto di solo i tur e kosnan ei tin riba nos muchanan i nos deseo ta pa e muchanan ta safe. I nos ta deseá pa mayornan, si bo tin yu bou di sinku aña, Pa please si por keda e prome cinco añanan cu bo yunan na cas bo mes o ora bo mes ta duna nan e cuido necesario. Si bo no tin esaki, scoge pa tin un familiar di confiansa pa keda cu bo yu y bo sa cu bo yu lo ta safe. Y si esaki no ta posibel, tambe lo tin diferente crèshnan cu nos ta mira cu ta brindando servicio durante parada di carnaval cu bo por hiba bo yu. Importante ta si cu bo ta bishita nan y wak Kua ta esun ku abo mes ta haya mas adekuá? Esei ta hopi importante i atrobe nos ta menshoná esaki, no laga nan tampoko unda ku ta. Pasobra e kisas awoki ku hopi ta skucha nan ta bisa oke mi no ta bai ku mi no ta bai kuné pero mi ta lag'é na mi bisiña. Bon si bo no sa ken bo bisiña ta bo no por lag'é ku ken ku ta òf un hende ku bo a kaba di konosé no e ta mi friend bo no por laga bo yunan zomaar ku ken ku ta. I nos ke pidi mayornan tambe pasobra tin ora nos ta laga nos yunan asta si bo laga nan na krèsh òf ta Cualke familiar tene cuenta cu abo tampoco no por bay tuma bebida y despues bay busca bo yunan cu drinks aden. Pasobra lo bo tin cu core cu bo yunan hiba nan cas. Dus laga bo yunan ta safe no solamente na unda cu nan ta, pero na unda cu bo tin cu busca nan tambe. Y nos ke pidi mayornan pa, manera cu Xiomara bisa caba, sea un modelo. Modelá loke bo ke mira den bo yunan. Si bo ta hiba muchanan riba seis aña karnaval, sea un modelo den diferente kosnan di aktitut. Si nos si nos kier pa nan ta komportá diferente, sea un modelo den esaki tambe. E bèrdat. I atrobe hopi importante ku Juffrouw Paskel a menshoná algu di WhatsApp, no? Nan ta bintikuater shete, pasobra kisas tambe esei mi kier a puntra. Kosnan ku por ta nos ta wak nos ta bisa ku aki no ta bon, e no ta apto. Por meld e situashonnan aki òf kiko por meld serka bosonan riba e WhatsApp? No, riba WhatsApp ta ora pa e persona ku ta pasando difísil por kòntakt nos pa asina meld su kaso i asina nos ta kana e prosedura. Mester menshoná ku e WhatsApp ya abo por message e ora pero anos lo kontestá na e momento ku ta e orario habrí di das. Pero importante ta ora si bo ta wak algu Promé, meld si cuerpo policial cu a kira aton si combersa cu nan. Correcto. Anto despues, por ehempel, si bosonan mester cay aden pa e situacionnan cu ta presenta, tin ora bosonan ta cay aden. Pero den e caso kinan, por ehempel, Yvonne, e ta hopi importante si pa nos señala e casonan aki. Correcto. It doesn't matter ki ora ta, nos mester meld, a kira ato cuerpo policial ta bay tey cu nos, pero nos mester meld cierto cono cu nos ta wak tambe. Si, nos ta pidi cooperacion cu di cuerpo policial Y tambe nos tin nos colega Janine Rodriguez cu tambe ta di Slachtofferhulp cu tambe ta riba e ruta canando cu ya na momento cu nan mira algo nan lo sa con pa referi esaki na Departamento Asunto Social of na por ehempel na un Bureau Sostenemi of un Directie Voogdijraad cu sa con pa anda den e casonan aki. Mi ke gradisi bosonan pa awe mainta ta hunto ku nos i atrobe hopi importante riba plataforma sosial nan ta haya bosonan tambe. Sí, claro. Mi kier recorda e comunidad pa like nos Facebook page, follow nos, asina tambe bo ta haya e noticianan di ultimo momento kico nos di Departamento di Asunto Social ta bezig cune, e campaña, pero tambe conecta cu nos, pasobra nos kier tende di bo, nos kier ta ban di bo y sigur Mi tin ku bisa atrobe hopi danki pa pa asina ta forma parti di e proyekto aki i sigur nos komo profeshonal ta sigui traha pa e bienestar di nos muchanan i nos hobennan. Oh yes, hopi danki na bosonan na tur e departamento ku a uni awe pa nos hasi edishon spesial akinan. Aki rato nos bai tin hopi mas informashon. Gradisiendo boso di kurason pa uni pa asina pa un bon meta ku nos ta trese hopi informashon i konsientisashon. Danki na boso. Danki. Aki rato no bai ningun kaminda so nos edishon spesial a kabi kuminsá batende hopi informashon tin muchu mas na kaminda. Pa ora aki nos ta bai pa nos bestianan anto aki rato nos ta bin ku nos matanan despues ta e bestianan. Nos tin hopi di nos koleganan di. Bon dia. dia, bon bini na nos otro segmento di Nos Matanan. Mi nomber ta Rakim Samuel y awe nos ta na Hofi Joy, situa na Biblioteca Nacional Aruba, unda cu e hofi aki, manera bo ta scucha Hofi Joy, ta dedica na señor Joy Rasmijn, cual ta un trahador di Biblioteca Nacional y como cu e ta un persona cu ta stima naturalesa hopi, nan a dedica e espacio aki na su nomber, unda cu nos ta usa e espacio aki pa tin diferente mata den hardin. Dus nos tin matanan cu ta mas local y tambe nos tin un Centropic Garden chikito, unda cu nos ta usa e espacio aki pa asina trece muchanan kinan pa asina nan tin un espacio pa hunga pafo, pero tambe pa nan por siña di mata. Dus hopi bia nos tambe tin actividadnan cu nos ta verf potjenan cu muchanan, nos ta planta varios simia, anto despues nan ta hiba esaki cas, nan ta trece back y esey nos a introduci den e hardin. Anto, unda mi ta tuma e chance tambe pa asina siña e muchanan con ta cuida un mata, pakico nos ta haci, kico nos ta haci, pa asina mañan nan tambe por ta crece, anto bira hendenan cu tambe ta conecta cu naturalesa. Pasobra mi ta kere esey ta algo cu nos tur ta pidi pa nos tin mas amor pa mama tera, anto e ta cuminsa na nos muchanan. Awo e bunita di traha cu mucha, pasobra ami mes ta presente akinan cu e muchanan. Unda cu cerca e muchanan e nan ta e conexion entre ser humano cu naturalesa ta cerca nan caba, e ta natural. Mi laga mucha bin aki den, nan ta core bay loco loco den hardin. Awo loke nos ta trata di haci ta pa versterk e conexion ey entre mucha. Pasobra cerca hende grandi ainda nos tin cu convence nan, pero e muchanan e ta hopi mas facil. Mi ta djis duna nan un simia, nan ta bira loco. Dus nos ta trata di guia nan den esey pa asina nan por trata no djis e mata, pero naturalesa en general cu hopi respet. Dus cu esaki tambe mi ta haci invitacion na tur hende, unda tur prome diasabra di luna nos ta bini den hofi. Unda cu bo por trece bo yiunan, nan por hunga cu otro, coi hunga, comparti, pero tambe e chance pa siña nan un poco mas di mata y unda nos como hende grandi por busca manera pa apoya e movimento aki tambe. 7 di februari, dus pasa mañan numa, anto lo bo haya mi den hardin hunto cu e mucha. Spera di wak boso. Un feliz mainta, bon bini. Nos aki bay den ambiente akinan for di oficina di Direccion Social. Pa nos ta un placer di haci aki cu diferente di invitadonan cu nos ta combersa riba diferente tema cu ta al caso, especialmente e dia aki cu tin hopi movecion riba caminda, hopi di nos hobennan ta riba caya cu actividad di carnaval. E by the way, no kier corda bo, anochi tambe parada di mascarada. Esey ta na Savaneta, bo ta keda cordialmente invita pa esaki den ora di anochi. Paso mi tin juffrouw de police, bani mi sinta. Liliana, con ta bay? Feliz mainta. Bon dia. Contento di wak trobe. Asina mes, nos ta manda bolo preto na break. Tushi, bo ta hasi, anto. Liliana, nos ta tocando un tema hopi interesante awe, como miembro di KPA, nos ta papiando awe riba tur loke ta e parti social cu ta moviendo den nos comunidad, hopi hende ta papiando di salud mental, cultura mental cu ta bini den e caso aki, cu ta asina importante y e foco, e concentracion importante ta awe riba nos muchanan cu ta bay ta den ambiente di carnaval, mayornan ta sali bay parada cu nan yiunan, yiunan cu no por bay, of mayornan cu no por bay cu tur hende, muchanan cu ta keda na cas so, dus tin hopi cosnan cu ta un rol cu tin y pone atencion riba nan. Si, ta asina, di parti di Cuerpo Policial, mane cu bo a caba, nos ta bezig ta den e temponan aki pa focus tambe riba nos muchanan, mirando cu ta parada di mucha, dus siman pasa cu siman aki, anto unda cu nos a haci diferente promocionnan, prevencionnan, pa asina tur hende por tene cuenta, vooral cu loke nos ta wak ariba caya, kiermen bo ta wak tin bia actividadnan anochi na unda cu mucha no mester ta riba caya, dus bo ta purba concientisa, pero toch nan ta kies di ta cu muchanan. Ariba kaya. Dus e parti aki di Kuerpo Polisial nos ta tene hopi na kuenta mirando ku hopi biaha bo ta haya bo ku muchanan ta pèrdè tambe, muchanan ta spanta, anto no hopi biaha nos ta bai skolnan i bisa pa pone un sticker na nan òf pone a un banchi ku nan nòmber òf e nòmber di e mayor ku nan number di telefon pa asina tuma kontakto. Ke men di parti di Kuerpo Polisial ta algu ku nos ta purba di hasi e parti di awareness di prevenshon mas ku nos por. Conhuntamente cu e otro departamento tambe, pero mi ta kere mirando cu nos ta wak constantemente ariba caminda, anto nos a dicidi di hacié di nos banda tambe. Claro, claro. Mi ta kere bosnan como hende di Cuerpo di Polis, bosnan ta mira hopi cos cu nos mes no ta mira. Bosnan ta tende, mira, señala cosnan cu nos Pa nos ta mira normal, pero pa bosnan ta señalá e detayenan e kaba. Laga nos hinka tambe den e programa di biaha, nos tin Rubiela. Kon bai Rubiela? Rubiela Bon dia. Toppenberg. Yes, Kon bai bon dia. Rubiela? Bon dia, bon bini den e programa. Nos ta papiando un tópiko hopi interesante di kual abo tambe ta forma parti komo bo trabou profeshonal. Kontami un tiki di bo i kiko bo trabou ta enserá i di biaha pakiko e tópiko aki ta asina importante. Yes, nos di parti fada, Fundashon Anti Droga Aruba, semper ta para pa loke ta prevenshon. Mi a kaba di skucha Liliana elaborá tambe riba esei. Den nos trabou nos ta mira hopi kos, anto mi ta kere ku e temporada aki mas ku nunka nos ta keda puta énfasis riba e importansia di kuida no solamente nos muchanan, pero nos mes, pasobra na final di dia muchanan ta wak nos tambe. Ke men nos ta haya ku ta hopi importante pa nos papia Over di prevencion den carnaval paso tin hopi cos cu nos ta mira cu por worde preveni na momento cu bo ta bon informa. Bo sa ayera toevallig mi tabata haciendo un preparacion di un presentacion di informacion di tempo anto mi ta busca imagennan pa mi por cover e momento mi a haci hopi mi a haya hopi clip di Juve Morning por ehempel pero Trahando e trabou aki, hasiendo hopi di kon aki, mi tambe, manera ku mi a puntra Liliana un rato pasá, bo ta tuma nota di hopi kosnan ku ta sosodé, anto bo no, pero en prinsipio bo no ta ta wak, pero ora ku bo bira mas konsiente bo ta mira kosnan ku, eh, koki no ta normal. Dus den e videonan aki mi por a mira e konsumo di alkohòl, entre otro e e rugzak ku nan ta bin ku nan bòter, ku nan un slang pasá tur den nan kurpa, esei ke djis besal. I henter e kaminda nan ta keda intoksiká, lubidá ku tin un mañan òf lubidá ku tin un mas lat. I mi ta maginá e otro instansianan òf supstansianan tambe ku ta keda usá durante e temporada ku boso tin atenshon p'esei. Sí, nos ta mira ku mi ta kere e e supstansia mas usá durante karnaval ta keda alkohòl. Bo ta mira esaki tambe e dia di karnaval, bo ta mir'é despues di e karnaval i paso mañan e ora bo ta wak tur e notisianan ku bo ta keda babuká eigenlik. Bo ta kere Liliana ta maki mei esaki asina di serka. E uso di alkohòl, abuso di alkohòl ta hopi serio. P'esei fada tambe tin su kampaña di bar unda ku nos ta enfatisá riba e prevenshon. Buska bo amigo responsabel promé ku bo ta bai sali di kas. Si bo ta bai sali i bo sa ku bo tin intenshon ku bo ta bai bebe, bo ta bayendo ku sea ta bo famia, amistatnan, zòrg pa bo regla esaki di trempan pasobra e abuso ku ta tuma lugá di alkohòl ta hopi serio. Anto semper mi ta bisa desishonnan aki ta desishonnan ku bo ta tuma propio, pero na momento ku bo ta bai pone otro hende su bida tambe den peliger, anto e ora einan einan ta bira un desishon ku bo tin ku tuma trempan. Pasobra hopi bia na momento ku bo ta intoksiká kaba bo no ta bai tuma e desishon Bo sa korekto. loke ka val mi òf mas tantu ta ku e hóbennan aki mirando ku nos por pone kualke video for bo telefòn traha bon bo ta post e pero nan ta kon ta bisa publiká kon nan ta preparando na kas ku nan bròder ku nan sisternan dale pa asina ki nan sali bon i despues Bo ta kai den man di hustisia, Liliana. Asina mes, bo ta haya hopi biaha nan ta pa ora nan yega kaba, mane bo ta bisa ya nan ta bou influencia na unda ku nan no tin e tolerancia tampoko, dus mane bo bisa nan hala nan ta kuminsa lanta ku bo i hopi biaha nos ta wak hopi videonan tambe ku ta e parti di polis no no ta bai over na detencion pero no ta mustra kiko a pasa prome. Pa ku esaki, dus bo ta wak hopi bia mane bo sa kaba ku e weekend aki vooral e Juve Money, bo ta bai wak no e fenomeno solamente di e tas pero di e bòter tambe pasobra nan ta kana ku e bòter di e alkohòl mas grandi ku ta posibel pasobra pa nan mas grandi nan ta mas stòf nan ta e ora i nan ta i nan ta unda ku nos detenshonnan ta kai mayoria bia ta no sigui e òrdu di polis dikon pasobra nan ta bou influensia. Ke menan ke lanta ora polis ta bai kontrolá nan òf bisa nan bo no por ta ke bòt riba kaminda, nan ta bai lanta kontra polis. Anto di mes e ora e detenshonnan ta kai e ora. Korekto. Bo san ku ta mira detayenan aki. Promé ku nan kai. Asina leu boso por para nan, puntra nan, bisa nan, by the way, Sí, esaki bo ta bo nan hacié, boso ta bo ta haciendo. hacié pasobra tin reglanan, pasobra cu e boter bo sa caba den un multitud asina grandi, men un juve Ta mone bo bira, e ta tin, bira un e ta arma. e ta bira un arma. Anto ora bo ta papia cu nan, pero hopi biaha nan ta, mane cu bo ta, nan ta wak bo ta bin den nan direccion, nan ta, nan ta purba di evita bo, so nan sa bon cu polis lo atende ariba nan. Pero ya, ta esaki ta partinan cu nos ta spera dor di haci tanto, osea e parti prevencion, Bisa nan ku tin faya bo haya e multanan ku tur eseinan ku por hasi algo, un influensia riba nan pa nan por komportá un tiki mas mihó. Exactamente. Rubiela, como de e parti den e departamento di fada ku boso ta hasiendo, by the way, no pa hopi aña kaba, boso ta konsientisando, bai skol si ke muchanan, sigui pusha, sigui pusha, bo ta bisa bo lenga, nan ta bisa lenga ta bira dashi di papia, pero Nos tin cu sigui hacié. Sí, nos a caba di sali di algun siman tras di lomba di varios carusel na diferente scolnan. Desde muchanan a ricibi informacion, nos hobennan a ricibi informacion. Esaki no ta bay solamente pa nos hobennan, pasobra nos tin hopi adulto tambe cu ta tuma decision iresponsabel. Pasobra na momento cu bo ta wak riba ruta, adultonan bebiendo cu muchanan bandi nan, na final di dia bo ta tuma decision si bo ta bebe ta keda na abo, pero corre voorbeeldgedrag. Nos muchanan ta lanta ta wak esaki. Nos tin un kultura kaba ku ta hopi proud di ta bebe. Anto nos no mester esaki mas. Pasobra na final di dia bo ke skapa e generashon ku ta bin tambe. Na final di dia nan ta nos futuro di mañan. Anto bo kier pa nan ta aware, bo kier pa nan tuma desishon responsabel tambe. Den sierto sentido bo ta sinti ku nos ta lat pa algo? No, nos no ta lat nunka pa nada. Mi ta kere loke tin ku bini serka nos pueblo ta un mind shift. Paso yun hende ta bisa bo no tin mag di dal dos. Siña bo limite. E ami tur ora ta bisa e bòt di serbesnan, e bòt di whisky, nan no tin pia, nan ta bai yun kaminda. Ke men tin mañan hopi biaha nan ta bebe pa pèrdè. Algun dia pasá nos ta tin un kombersashon anto mi ta bisa tur hende su ta wak burachi un otro forma. Tin hende ta wak burachi, ami a dal dos, mi ta burachi. Òf ta mi limite. Tin hende ku tin ku lastra, anto e ora nan ta burachi. Anto e ora nan bo ta hopi leu fo'i kas, pasobra na momento ku bo tin ku lastra òf bo tin ku kai abou, anto e ora bo ta konsiderá bo mes burachi. Esei ta un problema. Entonces nos mester un kambio den e manera di pensa. Ku bo ker dal dos, tres serbes, great, fine, zòrg pa bo tin bo bar, zòrg pa bo tin bo amigu responsabel, make sure ku bo ta bebe awa in between. i kome, pero E hopi importante e komementu. mas importante ta ni ku bo a bebe e awa i kome no bai stuur. Exacto. No bai stuur. Pasobra hopi biaha nan ta pensa ku ah ok no mi ta bon. Na momento ku bo bebe alkohòl despues di dies minuut e promé alkohòl ei ta yega na bo selebro. Antes ta dura un ora i mei pa sali, ke si bo dal dos ya nan ta tres ora. Bosnan ku ta hasiendo hopi di informashon aki, lezing, presentashon na e hobennan, ta yega e momento ku bo ta sali den gang Mi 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 no ta hende ku ta ku ta konsumí alkohòl, pero e peer pressure, e pushe, e no, ey, un so, ha, bo ta laf, kiko, bo ke join, anto bo ta haña bo ta join. Sí, i e no ta pasa serka hóben so, bo ta mira el'e den diferente grupo, den diferente edat. Ke men e ta algu ku ta pasa hopi, anto p'esei mi ta keda pensa ku prevenshon, duna informashon ta hopi importante. Pasobra, kòrda bon, e boka ei ta di bo, yu hende ta bai forsá bo. Nan por purba, pero e ta keda na abo pa tuma e desishon. Na final di dia, si abo ta responsabel, abo sa ku ey, e tin konsekuensia. Ya. Komo polis, e wowonan ta skerpi. Liliana. Semper. Asina mes. Kon boso ta prepará awor aki pa e último dos simannan aki Especialmente pa yuda pa nos minimalisa e lamenta e lamentamento cu ta bin despues ora acto sosode of algo sosode cu nos ni no kier. Sí, nos loke nos ta haci semper, manera di bisa ta e parti di prevencion, nos tin diferente artworks tambe, nos tin videonan cu nos reelsnan awoki no ta video mas ta eco, awo ta tur cos ta reels, y na unda cu nos ta purba keda ke tempo tambe, na unda cu nos ta purba di capta e atencion. Pa loke ta mane semper mi ta bisa e nos reelsnan ta hopi un humor sarcastico. Dus ta algo mane e ta leuk en alles pero e tin su mensahe su tras cu si bo no tur hende ta hari tur hende ta ko pero nan sa bon bon cu tin control. Dus loke ta e weekend ki nos tin nos loke ta e parti reelsnan artworks tur cos ta cla caba pa bay in place pasobra cada weekend nos ta haci cosnan diferente y na unda cu Manera Rubiel bisa bo ta papia, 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 pero na final di dia ta keda na e persona, e ta tuma e desishon si mi ta bay komportá bon òf si e disidí ku e no ta komportá bon, nos tin un bus Mi no ta garantisa ke tin airco. Nos tin un luga pa bo keda, bo no ta bai tin parada así, ni jump in, ni jump up, ni nada. Zorg pa bo tin un tarheta ku tin plaka riba djele pasobra si no tin plaka e por bira, bo no tin plaka e ta bira dos biaha mas. Pa e televidente ku no ta magina kiko ta e plaka, bo tin e sumanan den mente ku bo sa tin? Si, e ta Of kisas e ta hopi abou? No, e ta kuminsá na 250, e ta kaba na 650, pero depende kiko bo hasi, si bo hasi Un kos ta e prijs, pero si bo hasi dos, tres kos e ta keda akumulá. Anto, manera bisa siman pasá mes nos a tin esun di e dos machetenan, ta mil florin e meneer ke a paga pa el a sali. Dus ariba dje e no ta tin e plaka tampoko. Dus na unda ku bo ta bisa bo ta bai innesesariamente, bo ta bo ta buska problema, anto esei no ta te bedoeling. Karnaval ta pa tur hende, tur hende ke bai gosa di dje i bai kas. Trankil. Dus na unda ku nos ta hasi e parti ei, tambe nos ta keda rekordá ku tin e kontrolnan despues. Esei ta bai pasa tambe, esei ta vooral basá riba e parti di manehá bou di influensia. Pero un kos si ku nos por bisa ta, segun aña ta pasa bo ta wak e diferensia ku esun na stuur ta bon, esun na banda òf patras nan na wèrki, pero pa nos esei ta konta. Kon tal bo komportashon. Ta bon, bo no ta, bo sigui ora di polis, tur kos ta bon, pero esun tras di stuur, esei ta importante pa nos ora parada kaba, pasobra nos no ke duna ningun notisia lamentabel, ke men di parti di kuerpo polisial, semper nos a hasi el i nos lo sigui hasi e parti di prevenshon. Exactamente. Liliana, hopi hopi danki atrobe Danki pa na bo. nos comparti. Mi den falta un siman ainda bai. Casi, No tin duda casi, cu lo nos ta casi. topa atrobe. Sigur cu si. Madruga caba Awe por ta na Sabaneta caba nos ta Sí, topa. awe nochi na Sí, Sabaneta sí, tin e sí. parada di mascarada. Bo ta keda invita, Rubiela. Hopi hopi danki y sigui ki bunita trabou cu bo sta haciendo y e ta un trabou cu boso no ta cansa y nunca cansa. No, Sigui haci'e sigur, sigur. pasobra cada biaha si nos por yuda un hende e ta yuda mas Sí, hende despues. Yes, masha masha danki. Hopi hopi danki. Cu esaki nos ta continua cu mucho mas pa awo. Danki pa bo ta hunto cu nos. Awo si! Laga nos ban wak un rato nos segmento especial di Nos Bestianan. Televidentenan, welkom atrobe na un edishon nobo di Nos Bestianan, akinan den nos dushi Nos Meinta. E problemanan króniko mas komun ta infekshonnan òf eigentlik nos ta bisa pèrdidanan di e tehido renal. E tehido renal ta konsistí di diferente áreanan. Esaki nos por wak tambe riba e pintura aki. Esaki ta kon e rion ta mustra di pafó. Anto esaki ta si nos kòrta e rion na mitar, nos por wak kon e ta Kon su opbouw ta parti paden. Nos tin e parti pafó, ya, ku ta e kòrtèks, i nos tin e parti paden ku ta e médula. Kada parti tin su funshon den e rion i di mes e funshon mas grandi, mas importante, ta e produkshon di urina ku despues ta sali fe di e rion via di e urineleiders-nan e ta bai pa e blas, e behiga. Ora tin daño i pèrdida di e tehido, bo por imaginá bo mes ku e rion e ora no por funshoná bon. I un di e funshonnan ta di filtra e sanger, manera mi a splika promé kaba. Anto esaki ta pasa ku e rion tin un kapasidat hopi grandi pa ounke un parti di dje no ta traha bon, e tin un parti ku ta kompensá e ora esun ku ta malu. Anto esaki ta na un banda algu hopi bunita, pasobra si bo tin kisas 50% di e rion no ta trahando bon, ainda un pashènt por funshoná bon. E fastioso di esaki ta ku hopi biaha ora nos haña un pashènt ku problema renal, mayoria di biaha ya mas di 70% di e tehido renal no ta funshonando mas. Anto esaki di di mes ta trese un ya un challenge hopi grandi pasobra e ora ya kaba bo tin un rion ku ta basta malu. Kambionan, Síntomanan ku bo por ripará ta uno ku bo maskota ta tin mas set, dus e ta bebe konstantemente mas, ku kisas e forma i e manera ku e ta uriná ta kambia, ku e urina tambe ta kambia, e ta haña otro koló, e ta haña un otro holó. Dus tur esakinan ta detayenan chikitu ku abo por remarká komo un doño. Tambe kisas ku e maskota ta bahando di peso, siendo ku su apetit no a kambia. I di mes ora e tehido renal dus tin mas daño na dje i ku e bira ègt malu di e riñon, e hopi bia nos ta haña otro tipo di síntomanan mas severo. Por ehèmpel, problemanan digestivo, vómito, dus sakamentu, diarei òf tin bia asta konstipashon, pero tambe problemanan den nan boka, por ehèmpel ku nan ta haña hopi herida den nan boka, den nan tandvlees. Dus tur esakinan ta síntomanan ku por ta un indikashon ku e riñon di bo maskota no ta funshonando bon. Bibi Director for di Departamento Social nos ta invita abo pa sigui cu nos asina aki nos por trece hunto hopi informacion valioso pa nos tur por siña un tiki di tur e informacionnan ki tipsnan consehonan cu nos ta haya pa nos mes pa nos sernan keri cu nos por yuda Lanta i forma nos muchanan. Esei ta e mishon i tarea tambe di e programa speshal awe. Danki na Departamento Sosial, Wetele Kruis, tur e departamentonan ku a uni awe pa nos trese hopi informashon. Pa mi ta un honor di kombersá ku esnan ku ta hasi un tarea hopi bunita durante hopi aktividat i paradanan tambe di karnaval, kual ta kouta Mi tin ègt un apresio pa nan pasobra den tur e solo, den tur e aktividatnan bo ta haya nan, pa asina aki nan por kuida nos oido. Oido ta hopi presioso, shona. Un mundu den silensio puntra un hende ku no tene ta bisa bo kon difísil esaki ta. E no ta nada agradabel. P'esei nos ke enfoká pa kuida bo oido awe. I nos ta pará na un otro parada un djis aki, eskolar, ku un djis aki ta kuminsá. Anto p'esei nos ta probechá kombersá ku e dos damanan akinan promé ku nan bai pa e parada eskolar. Konta nos un poko di boso kampaña kon esaki ta bayendo te ku awor. Bo mes sa e temporada karnaval ta kòrtiku, ke men nos mester a prepará hopi lihé pa nos por a bin kla. Te awor di kinan nos a kubri tur e rutanan di karnaval ku a pasa awor. Un mi no sa sigur si esun di nòrt último nos tabata tei, pero nos ta bai ta presente atrobe na Parada di Lus, Nos lo tei atrobe na San Nicolas, Carnaval di Mucha, anto bo mesa e ultimo fin di siman cu ta e siman culminante, nos lo tei tambe presente atrobe pa bende e earplugs. Awe ta hopi importante cu ora bo sta bende nan tin un meta tambe su tras pa hopi hende comprende cu no por djis duna nan, aunke esey lo ta ideal, pero e tin un motibo pakico bo sta bende nan tambe. Sí, e motibo ta tur plaka ku nos ta rekoudá ku e benta di e earplugs ta bai bèk den komunidat. Nos ta usa e sèn pa hasi proyektonan di konsientisashon, di duna bèk na esunnan mas vulnerabel den nos komunidat. Dus, i tambe bo ta ripará ora di giveaway hendenan no ta apresiá loke nan ta haña i E e suma ta un suma chikito, ta un florin foral esunnan pa e muchanan, un florin ta fácil pa bo tin den den bo saco y bo ta wak tambe cu asina cu nos nan ta wak nos ta acerca, nan ta cuminsa saca e florin di nan di nan saco. Dus. E ta hopi importante pasobra pa grandi y chikito usa esaki ta esencial. Aunke atrobe mi sa Ku tin sierto reglanan ku vooral e bandanan grandi ku ta riba e trùknan mester tene te tantos decibel. Pero asina mes hopi bes e ta difísil pa bo regulá esaki pa bo keda tira kontrol henter e parada si esaki ta klopt òf no. E ora ideal ta pa nos purba kuida nos oido. Asina mes. Nos a purba tambe di konsientisá e bandanan di nan output ku ta muchu, pero di un manera òf otro e ta hopi difísil. E bo grupo di karnaval ta grandi, esunnan patras tambe ke skucha ke men nan mester pone un tiki mas duru, p'esei mes nos ta bisa tin sierto reglanan. Ochenta desibel pa ocho ora largo ainda ta por bai, pero eenmaal ku bo ta surpasá e ochenta desibel ku un banda ta saka, bo mester ta konsiente ku bo mester tin òf bo protekshon òf para mas patras di e zonido i no pa muchu largu, pero un parada di karnaval ta seis pa ocho ora ku bo ta baila, ke men e úniko forma ta pa bo ègt protehá bo oido. Nos ta purba di hasié kaba for di chikito, nos ta bayendo skol oyendia pa hasi e school presentations ku meneer Glenn Rock di web. I esei ta yuda nos masha hopi mes, pasobra e muchanan ta birando konsiente. Dus ora ku nan ta bira konsiente hopi biaha e mayornan tambe lo ta mas, ya, mas apto pa bai yuda nan pa duna nan e florin ei ku nan por kumpra nan earplug. Un earplug asina nos tin varios y diferente grandura. Con esaki ta dis pa nos comprende? Ok. Nos tin un special di mucha cu nos ta bisa cu ta uno cu web a cuminsa busca special pa nos. E ta un un klei, un tipo di klei, anto esey mester wordo poni dilanti den e gehoorschelp, dus no paden manera nos ta bisa. Nos ta tin esun di foam cu semper nos ta bisa bo tin cu lor'e Promé, anto despues hinke, anto e mes ta hancha bek den bo gehoorgang pa e por pega. Pero hoy en dia tambe nos tin reusables, e reusabelnan, ku ta manera un rubber, anto esei bo por gewoon hinka bo mes den bo, anto nan mes ta drenta forma un tiki mas mihó. Nos tin e earplugsnan ku nos ta haña ta obsekiá dor di diferente instansianan ku ta yuda nos. Dus esei ta lokual ku ta hopi importante ku tambe einan kaba bo ta wak ku e pensamentu na Aruba ta birando mas grandi. I ya, nos ta purbando di pasa tur kaminda, nos un tur ora por, pasobra depende kuantu voluntario nos tin pa kana i bo mes a bisa kaba E ta hopi calor eyfo. P'esei pecha af pa boso ku ta hasi e trabou akinana i hopi ora riba pia e no ta fásil shona i boso ta hasié voluntariamente, pasobra esei ta otro kos, voluntariamente i mi tin un apresio pa boso pasobra kuida nos oido di nos tur Ta un mishon, un meta hopi importante. Bo ta skapa tambe, por ehèmpel, e sistema di seguro general ku hopi hende kisas despues mañan ta bai ku problemanan di oido i mi ta bolbe menshoná esaki, hopi hende bisa, sí, bo por oper'é. Kon bo por laga? Bo tin e plaka, sinkuenta i piko mil florin pa un oido pa bo pone e cochnea implant. Si acaso bo tin e placa ey, wel daña tur dos numa, pero si no, bo no ta kom den aanmerking. Solamente muchanan chikito ta haya esaki gecover. Ke men, dispens'é bon prome ku bo bisa, ay, ta un bida mi tin, bo oido tambe ta mesun kos. Mi kier bole menciona esaki, bosonan ta bay ta den tur e actividad e weekend ki e otro weekend tambe, y naturalmente esnan ku ban pone si pa un of otro motibo nan no wak boso presencia, unda nan por cumpra e earplugsnan? Unda nan por haya nan kumpra? Sí, nos tin algun lugá unda ku bo por kumpra e earplugsnan promé ku e parada. Nos tin por ehèmpel Missus Minute, ku tambe ta un miembro di Quota, tin nan den su tienda. Nos tin KNG, nos tin algun botika ku tambe ta bende nos earplugsnan i tambe The Specialist. Eseinan bo por hayele. Dus alvast bo no mester wara por ehempel pa actividad of parada, bo por cumpra di antemano einan. Si, si. Ta e mesun earplugsnan cu nos ta bende riba ruta. Si. E bia aki tambe nos tin un pop-up store cu ta dilanti di eigenlijk banda di ata su su stand. Einan tin un pop-up store, bo ta wak Kouta su logo einan, anto bo por cumpr'e einan tambe. E dianan di parada. Ku bo ta hayele en. Keme mi ta spera ku pa esun di para di lus ku einan ku no ta tur ora bo ta visibel. Bo nan ta wak bo i bo ta pasa anto nan ta bisa pero mi wak boso pasobra e no ta tur ora ta visibel. Anto e ora nos ta purba di bisa hende einan sigur tin. Bo por haye kumpra tambe. Ya. Hopi hopi danki na bosonan, danki pa uni na e konsientisashon i kampaña ku nos tin awe, agradesiendo boso ful boso tim, na tur esnan ku ta yuda boso, tur e partnersnan tambe, tur e sponsornan, hopi hopi danki pa hasi esaki pa yuda kuida nos oido. Hopi danki, bon karnaval pa nan. Aki rato ora nos ta bek, nos tin muchu mas awe den nos edishon spesial akinan na Departamento Sosial, akinan Bani Lagun nos ta ashona, kaminda ku nos ta presenta pa bo un edishon ku tur e partnersnan huntu Pa un solo meta, konsientisashon. Aki rato nos ta bek. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Bibi directo for di Departamento Social nos ta invita bo pa keda cu nos so manera nos a mencionaba nos tin tur e partnersnan awe tur esnan cu ta haci alianza pa nos trece hopi informacion concientisacion pa hunto nos forma y lanta nos muchanan nos hubentud e ta den nos mancionan no ta den man di un par di hende so pero e ta tuma un comunidad pa lanta y forma nos muchanan riba e bon caminda E simia ku nos sembra e nanan, nos tin ku plant'el bon, dun'é amor i kariño, i p'esei e programa awe nos ta dedik'é na trese hopi informashon. Huntu ku nos kara konosí Natasha Tey i e tin un buki bunita den su man ku ta papia di karnaval i mucha. Natasha danki pa kompañá nos den edishon spesial. Bon dia Xiomara, bon dia na tur persona ku ta mirando nos aktualmente. Mi kier a kuminsá promé na eigenlijk elogiá tur mayor i adultonan ku ta ta responsabel pa nos muchanan durante karnaval, pero tambe e lidernan di grupo, pa motibu ku nos a opservá ku mayoria di e gruponan a eigenlijk involukrá un pèchi komo parti di nan kòstüm. Anto esei ta protehá e mucha kontra e rayonan fèrte di solo. Tambe nos a mira ku algun tabata tin bril bistí kual ta protehá E bista di e mucha kontra e rayonan fèrte di solo tambe i basta mucha ta ta tin earplugs bistí. Pues mi kier a tuma un rato pa kuminsá na elogiá nan i pa enkurashá nan pa sigui hasi esaki. Anto tambe e adultonan ku ta responsabel pa nos muchanan, esunnan ku ta para patras di barikada ta disfrutando di nos karnaval. A mira vários mucha ku sea ta earplugs bistí òf earmuffs na orea, para bou di sombra, pèchi riba kabes. Dus mi kier a ègt un rato elogiá esaki i enkurashá mayornan tambe pa sigui hasi esaki den e dianan benidero. En bèrdat nos tin un foyeto, Fundashon pa Nos Muchanan, ku yama Karnaval Karnaval i Mucha. Anto den e foyeto aki nos tin diferente informashon i tepnan valioso pa kompartí Ku tur e adultonan ku ta responsabel pa nos muchanan pa asina hasi e temporada unu dushi, pero naturalmente safe tambe, pasobra esei ta hopi importante. Natasha, e mi ta contento cu bo a cuminsa elogiando nos mayornan, elogiando tur e gruponan, esnan cu ta ta tin e deber di cuida nos muchanan. Bo sa, esei ta duna mi alegria, Natasha, esei kimen cu nos ta haciendo un bon trabou. Corecto. Nos ta haciendo un bon trabou di trece hopi informacion dilanti manera awe. Nos idea no ta pa keda zeur, no. Nos idea ta pa comparti informacion, pa hunto atrobe nos por lanta nos muchanan. Mi ta bolbe menciona y mi ta bay keda menciona esaki semper. E no ta tarea di un docente so, di e mayornan so, di scolnan so, pero e ta tarea di un comunidad pa lanta un mucha. Y mi ta contento cu por fin nos ta cuminsa wak Ku nos tin ku lanta nos muchanan ku amor, ku hopi kuido, Natasha. Ku bo a señalá e puntonan ei pa mi, ya nos ta hasiendo un diferensia. Nos ta riba e bon kaminda, esei tambe ta hasi mi hopi konten. I nos tin ku bisa kos, ma ora e ta bon, Natasha. Danki pa menshoná esei. Korekto, esei ta bèrdat. Dus nos ta bayendo den e bon direkshon i nos ke motivá nos komunidat pa sigui hasi esaki. Banda di esei, nos tin diferente tips ku nos ke kompartí. Huntu ku mayornan pero tambe gruponan di mucha. Entre otro na promé lugá ta hopi importante pa nos tene nos muchanan safe. Anto esaki nos por hasi na diferente forma. Entre otro ora ta trata diferente aktividatnan karnavalesko ta importante pa tene kuenta ku si su siguiente dia bo yu tin skol pa e no partisipá te lat anochi. Ya, pasobra su siguiente dia e tin ku presta atenshon, si no bo ta haña muchanan ta kabishá òf nan no ta presta atenshon den klas, pues esaki ta algu ku nos ke prevení. Si akaso bo yu no ta gusta karnaval òf e no kier bai, preferiblemente no fors'é pa hasi esaki, pasobra si no abo ta enjoy pero e no. Dus e ora ei nos ta konsehá laga bo yu ku un babysitter òf keda kas ku ni hasi algu otro. Pero tambe Fundashon pa Nos Muchanan tin un diferente informashon di personanan ku ta kuida mucha durante. e actividadnan carnavalesco, pues por acudi cerca nos na nos number di WhatsApp, cual ta 699 8900, pa asina bo por haya e informacion aki. Mi mester bisa cu e no ta un recomendacion, sino semper e ta keda responsabilidad di mayornan pa tuma contacto, bay bishita, haci pregunta. Anto yori hasi e escogencia si bo ke laga bo yu einanan si of no. Banda di esaki tambe ta hopi importante cu na momento cu bo bay parada, nos sa cu tin hopi aglomeracion di hende y muchanan ta hopi prikkelbaar. Dus tin diferente cos cu ta capta nan atencion y por ta ba perde bo yu fey bista ata el a perde. Naturalmente bo ke prevení esaki, pero ta hopi importante pa nos ta prepará por si akaso e sosodé. Nos ta konsehá pa pone un papel riba e yu su paña, sea ta na su karson òf su blusa. Anto e ora bo ta pone su nòmber, bo ta pone un number di telefon di bo i tambe bo ta pone bo nòmber. Pa asina si akaso e aserká un polis, nan haye, nan sa Ken pa tuma kontakto ku nele, pero promé ku esei ta hopi importante pa siña bo yu, si akaso e pèrdè, ken e tin ku aserká. Mustr'ele ken ta un polis, kon un polis ta zita eruit, anto si akaso esei sosodé ku e por aserká nan pa asina nan por zòrg pa e yega na e adultonan ku ta responsabel p'ele. Importante tambe Natasha ta pa siña nan, por ehèmpel bo mama su nòmber, sikiera su fam, Korekto. siña nan, mi sa ku nan no por bai kòrda hopi kos, Pero bo adres di cas, sikiera pa e adres di cas, cierto cono cu nan por corda pa nan por sa unda nan por reach e mayornan. Corecto, esey ta berdad y ta depende e edad di e mucha tambe, kico e por corda y kico no. Pues pa e motibo aki nos ta conseha pa pega un papel, si, un tag, un papel na su blusa of na su carson, pa asina si acaso e sosode, nan sa ken nan por tuma contacto cune pa asina tog e mucha yega bek cerca bo, cual ta hopi importante. Natasha, loke bo a menciona, por ehempel, di earplugs, nos cabi papia di dje ta bon pa cuidele, e sunblock cu bo tin cu usa cada tanto ora, pero tambe corda cu e mucha mester come bon. Correcto. Come bon. Mi ta papiando di come bon, pasobra no, no, man ponele, bo ta duna e mucha cierto cosnan cu kisas no ta bay yudele tanto ora asina. Bebe hopi awa. Sí, hopi Ora nos ta líkido. bisa awa, ami particularmente mi tin nada contra otro likidonan, pero awa ta e miho cu tene, Natasha. Ja. Bo tin un corda esey. Y atrobe, un cosa importante, Natasha. Si e mucha no ke bay carnaval, bo no por forc'é. Ja. Tene cuenta cu no ta tur mucha ta gusta carnaval. Correcto. Mayornan por ta carnavalesísimo, pero bo yu por ta no ta gusta carnaval. Correcto. Bo tin cu respet'é, bo tin cu respetá esaki. Correcto. Y banda di esaki, e ta un bon punto, banda di esaki si bo yu ta malo, e ora e no hib'ele. Ya, tin bia bo ta wak ku muchanan ta wòrdu forsá. Pasó e mayor kier partisipá den parada òf ke bai wak karnaval, e mucha ta wòrdu forsá sea e tin grip òf kualke otro kos, dus e ta malu. Dus lag'é keda kas òf bo ta keda kas kuné òf por buska un otro persona di konfiansa pa asina nan por wak pa e yu miéntras ku e ta malu. Dus no fors'é pa hasi esaki. Naturalmente ta hopi importante papiando di nutrishon Pa bo yu kome promé ku sali fi kas pa desayuná bon, pa asina e stoma ta yen, pa motibu ku nos sa ku e paradanan por dura largu, anto e ora ei bo yu no ta haña hamber muchu lihé. Naturalmente ta importante tambe pa bo empaketá kuminda promé ku sali fi kas e dia di e parada mes, anto asina bo sa ku durante e parada bo yu tin akseso na kuminda si akaso e haña hamber. Preferiblemente no kumindanan ku ta kontené por ehèmpel mayonès. Paso esaki por daña, bami tambe por daña lihé. Entonces ta hopi importante pa tene cuenta cu esaki. Y e bebemento di awa, manera Xiomara a menciona, awa ta hidrata e curpa, nos sa cu e solo ta cayente, e oranan por ta largo, anto ta haci calor y e ora ei bo yu ta bay tin mester di awa, dus cana cu esaki prepara, por cana cu patia tambe, fruta, esey tambe ta hidrata e curpa. I ta importante pa kanda ku wipes, ya, pasobra muchanan ta sinta, nan ta touch diferente kos, bo mes tambe, i ora ta importante pa kanda ku wipes so bo no tin akseso na awa ku habon, anto e ora por hasi man limpi òf ku hand sanitizer tambe, òf si akaso bo yu mester hasi uso di baño públiko, bo por hasi uso di e wipesnan ku hand sanitizer tambe. Tin biaha nos ta lubidá riba e detayesnan chikito te ora na momento ku eigenlijk bo tin ku hasi uso di dje bo ta bisa ay mari m'a kanda ku nele, pues ta importante pa paketá esaki. di adelantá tambe. Natasha, mi kier bo bolbe menciona esaki so pa mi ta hopi importante. Ki edad nos por hiba e mucha carnaval? Pasobra mi no kier tende shona, por ehempel un juve cu ta marduga wak baby of mucha den esaki. Juve no ta pa mucha ni baby. Pero asina mes si ta un actividad di mucha ta. Tin cierto edad no por participa, Natasha. Punt uit. Correcto. Tin actividadnan pa adulto y tin actividadnan pa mucha. Ya, por ehempel, e parada cu ta bay tuma lugar djadomingo awo ta parada di mucha. P'e motibo aki nos ta conseha pa preferiblemente no laga muchanan chikito, baby, bay parada pasobra Wak, den parada hopi bia nan ta mustra tutu, nan ta mustra leuk, pero nan mes no ta enjoy e. Nan ta kabisha, nan ta kansa paso e orario ta muchu largu pa nan, e solo ta fuerte, ta kalor, tin hopi kos ta going on na mesun momento i e zonido ta muchu duru. Dus keda kas ku nan, karnaval ta bin tur aña, dus bo no ta missing out. I si akaso bo ègt kier bai, esei ta keda na e mayor, lag'ele ku un babysitter òf bo ta lag'ele ku un persona di konfiansa, anto eri abo por enjoy bo mes. Dus nos ta ègt rekomendá pa preferiblemente no laga muchanan chikito, dus bou di sinku aña, vooral babiesnan, bai wak parada pero tampoko partisipá den parada tampoko. Esei ta hopi importante i tene kuenta atrobe, mi ta bolbe menshoná tambe, nos no ta bisa bo lag'é unda ku ta no, tin un lista, por ehèmpel ku bosonan mes tambe i diferente otro di e fundashonnan ku ta e awe organisashonnan ta rekomendá bo tin un lista di lugarnan ku ta atrobe konfiabel, pero bo tin ku bai wak, abo tin ku bai wak semper, no sigui manera mi ta bisa kabrito den gèng, bosonan a bisa bo bai en, no, Bo ta un mayor, bo ta sinti, bo ta wak kono ku no ta bon. Bai e lugá wei wak. Bo ta bisa esaki ta hendenan drechi, mi ta wak e lugá ta traha bon. Ei bo ta laga bo yu. I no atrobesé ke bisiña, un konosí, no. Hasi un fabor. I si bo ta wak tambe ke mucha por ta, mi ta menshoná, e tin, e tin, e por bisa, e tin algu di bisa, bisa, mi no ke bai serka tal hende, No fors'é tampoco, Natasha. Correcto. Osea, pa algo e ta cu mucha no ke bay ser ke tal hende tampoco. Correcto. E safety di e mucha ta sumamente importante. No durante temporada di carnaval so, pero pafó di temporada di carnaval tambe. P'e motibo aki ta asina importante pa tene cuenta cu e horarionan di e diferente actividadnan carnavalesco. E dianan cu e ta tuma lugar, si algo ta den siman, laga e mucha keda cas pasobra su siguiente dia e tin scol. Naturalmente dependiendo cuantor e ta caba. Si ta actividadnan cu ta dirigi pa adulto vooral un Juve Morning of actividadnan cu ta caba te orarionan laat di anochi, e ora ei no hibele. Of lagele si cu un persona anto e ora ei abo por enjoye, pero naturalmente un persona cu abo ta sinti ta safe pa bo yu keda cunele mientras cu bo ta enjoy carnaval. Natasha, por ultimo, riba boso page tambe bosonan ta activo, dus e parti plataforma social tambe nan por haya hopi informacion, corecto? Sí, corecto. Bishita nos Facebook page. Mi ta invita tur persona cu ta mirando nos awor aki pa bishita e Facebook page di Fundacion pa Nos Muchanan. Eyriba nos tin diferente informacion, diferente tipnan practico tambe cu nos ta post pa asina comparti informacion cu mayornan. No mayornan so, pero tur adulto cu ta responsabel pa nos muchanan di un forma of otro. Pa asina huntu nos por tene nos muchanan safe. Manera Xiomara menciona na comienzo, it takes a village to raise a child y nos ta di e opinion cu it takes a village to guide a parent, to help to help a parent as well. Y esaki ta netamente loke Fundacion pa Nos Muchanan ta haci. Nos t'ey pa guia mayornan, pa conseha nan, pa asina nos por via e mayornan, via e adultonan nos por yuda nos muchanan. Naturalmente nos kier pa nos muchanan disfruta di carnaval, e ta parti di cultura di Aruba, pero na un forma safe. I sano. Korekto. Hopi danki Natasha pa forma parti di e team dinamiko awe di full e kampaña ku nos ta hiba huntu ku Departamento Sosial, Wittelijk Kruis, nos tin Fundashon Nos Funshoná. Aki rato nos a keda menshoná tur di nan, pero danki pa tambe ta parti di e dia importante kinan, edishon sosial dediká na konsientisashon. Danki Nata. Danki Xiomara. Aki rato nos ta bèk, nos tin muchu mas pa bosonan, no bai ningun kaminda, nos ta den nos edishon sosial. I nos ta kontinuá ku e programa spesial aki bibo i direkto for di Direkshon Sosial aki na na Playa. Pa nos ta un plaser di hasi esaki pa boso. I nos ta huntu ku Wit Gele Kruis komo e ta forma parti di e show di awe. Nos ta kombersá awe meinta ku Marila. Semper mi shen aña pero shen aña mi ta broa ta nan. Marila ta hunto cu nos, Marila Solognier y tambe nos tin Monique Gil Labat. Monique si cu ta gusta muziek. Danki, contento di tin bosnan hunto cu nos. Wit Gele Kruis tambe presente, pero Marila tin un otro otro funcion tambe, GVV, GV, GVO. Tur ta interesante. Nos ta papia awe di un tema hopi importante y aki nan tin nan den lia cu ta hopi importante. Traha palabracion adelanta, papia tocante uzo di substancia, ken, kico, na unda, tur e detaye. Laga nos cuminsa di bia cu Abo por me? Sí, sí, nos ta kuminsá ku ku Marila. Marila, pakiko tur esaki ta asina importante? Pakiko kada biaha nos ta sigui papia di e tema aki? Sí, bon dia Ivan, bon dia tur televidentenan. I ya, eigenlijk ta hopi importante mi ta bisa pa papia over di esaki tur biaha i tur no ta tur temporada di karnaval so, Pero durante henter aña ami ta haya cu ya, bo ta cuminsa na chikito berdad, educa bo yunan, pero bo mester sigui. E no ta ora mucha ta chikito so bo ta duna nan conseho, vooral e tipo di consehonan cu nos ta duna den temporada di carnaval, pero ora mucha crece ta bira mas grandi y un hoben tambe Bo mester sigui papia, bo mester sigui komuniká. Esei ta hopi importante pasobra sin komunikashon ya e ami no ta kere bo ta bai bo ta bai logra hopi. I semper nos ta bisa durante temporada di karnaval ya e ya muchanan ta hoben nan ke sali, nan ke divertí nan mes ya lokual ta di komprondé. Pero semper naturalmente komo mayor bo tin ku sigui Ke edukashon bo tin ku sigui papia? Hey, bèrdat bon ku bo ta bai, pero nos tin ku hasi palabrashonnan promé, nos tin ku papia derover, kiko ta bai pasa, hasi afspraken, ma nos ta bisa. I pa tur kos bai bon, no? Pa tur kos por kana bon ora bo bai si bo ta disidí pa bai wak karnaval. Nos a bai pa Monique un rato, sinembargo den tur esaki tin un patronchi cu ta tuma lugar den e tipo di henter aña, den tur evento, na tur momento, na cas, pero e concentracion ta carnaval caminda esaki ta mas grandi, e influencia ta mas grandi. Kico ta e patronchi cu bos ta mira den e comportacion cu ta haci e adolecentenan aki na riesgo? Sí, e ta asina. Prome lugar felis mainta. E parti cu nos ta focus riba dje, e parti di mi departamento ta, y Wit Gele Kruis ta, cu nos ta focus ariba e comportacion di un hoben. Nos ta wak esaki foral nuebe luna despues, ora cu ya e mucha muher sali na estado, e haña yu, Nos ta bai investigá eigenlijk kon tur esaki por a tuma lugar i bo ta wak tur e partinan ki ta bin durante di karnaval. Dor di sali, topa un persona, husamentu di supstansia, por ta promé biaha husa alkohòl i e tin su konsekuensianan. Pakiko? Pasobra wak si nan sali na estado i durante di esaki nan a usa un of otro supstansia of bou di influensia di alkohòl, e tin su e por tin su konsekuensia pa ku e baby. P'esei tambe ku nos ta focus ariba e parti kinan pa ora bo ta bai ya un aktividat di karnaval sea konsiente i sea tambe tur e informashonnan ku bo a haña pa bo Tene esaki na kuenta. Pero trobe si bo ta bou di influensia, bo no ta kòrda nada di e informashonnan aki. Último nos a duna charla na skol i mi ta focus hopi ariba e parti kinanan ku e hóbennan den klas. Pasobra ora bo ta duna nan informashon kiko tur nos ta mira den praktijk i ku por pasa abo tambe si bo no ta konsiente, bo ta wak nan reakshon mesora. Pero trobe bo ta bisa nan kòrda bo na esaki, awoki bo ta reakshoná asina, pero ora bo ta bou di un òf otro influensia, bo no ta kòrda ni Kon bijvoorbeeld e charla ku Wit Gele Kruis a duna. Ora bo sa ese charlanan aki, kiko ta reakshon di e hobennan aki? Nan ta mondig? Nan ta papia of nan djis keda keto? Of mi por magina nos ta hari, hari, hari paso ya nos sa hopi pero nos no ke papia. Kon esaki ta? Bo ta haña gruponan ku bo ta haña muchanan ku ta gigel, nan ta hari pasobra e ta. Laga nos bisa for e parti di acto sexual bo ta djis toca parti di esey bisa nan kico tur por pasa, sey nan ta haña hopi pret, pero ora bo ta bay mas diep gang den e e charla bo ta wak cu nan ta bira mas serieus. Nan ta keda nan nan ta rustig, anto pa un klas cu juffrouw ta bisa bo ora bo tene cuenta cu ta un klas hopi onrustig bo tin nan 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 concentratie si. Esei ta bon. Anto semper mi ta hasi vragenlijst despues, laga nan duna nan opinion ariba e charla, kiko tur nan tin behoefte mas na djele, ki informashon nan ker sa, òf si nan tin, laga nos bisa un òf otro problema, nan por nota esaki, anto nos ta mak werk van. Mi ta papia ku skol òf mi ta manda e verslag pa skol pa nan sigui pone atenshon ariba esei. I lokual ku nos ta wak ta ku e muchanan tin hopi behoefte na djele, ta riba e parti di akto seksualiteit, ariba e akto di abuso seksual bou di mucha muhénan. Hopi di e e alumnonan ki a geef aan, esei nos sa un tiki opvolgen, pero pakiko nan ke sa? Por ta nan ke sa pasobra nan a pasa den djele òf nan ke sa informashon ku, hey, ora ku E parti ki tuma lugar pa mi sa ke ta un abuso seksual i kiko mi tin ku hasi ku nele. Dus e tabata basta interesante pa bo wak kiko ta nan pensamentu. So wak, nos ta haña kasonan vanaf ora muchanan ta mucha i nan pasa den un abuso seksual, nan no sa kesei ta un abuso seksual. Nan ta kere kesei ta parti normal di bida. Na momento ku nan drenta e puberteit ku nan wak i nan haña informashon, einan bo ta bisa manera nan mundu ta bin abou pasobra nan ta Hey, esaki no ta normal, mira kiko esaki a pasa ku mi, mi welo, mi omo, anto e ora ei na nan hopi komportashon bo ta wak ku ta ta no ta tuma lugar ku no ta positif. E e ora bo sa haña reakshoná e ta shòk bo? Sí, e parti pakiko pasobra den e grupo di mucha hòmbernan bo ta wak ku tòp number uno tabata nan ke sa kiko ta un bon amigu. Si nos por duna nan e e tools ei pa nan wak ki ora nos ta papia di un bon amigo of un bon vriendenkring. Mi ta bai den carnaval, mi ta bai carnaval, mi ta topa asina hopi amigo ku nan kier pa nos bira amigo, anto kiko mi tin ku let op pa mi sa sigur. Juist. Mariela bin bek sa kabo riba e foyeto aki ta skibi pone momentonan fiho pa check in. Ku e hóbennan. Hopi importante. Hopi importante tambe. Boso tin atenshon pa esaki? Sí, klaro. Pasobra manera mi ta tende Monique ta papia i i esei ta hopi importante. Esei tambe ta un parti di, mi ta bisa, di komunikashon, no? Dus ku bo tin ku siña komo mayor komuniká bon ku bo yu, hey, bo ta bai un kaminda, laga mi sa ki ora bo sa unda bo ta òf ki ora bo yega tal kaminda ku ken bo ta tambe. Esei tambe ta hopi importante. I si bo ta bai kana, ban bisa durante parada òf promé ku parada hopi muchanan ta bai kana rònt, laga tòg sa unda bo ta. Dus check in i ta bon tambe pa bo mayor sa ku ken bo ta e ora ei. Eksakto. Oké, dus esei ta un parti di komunikashon ku ta kumsa hopi I trempan. awendia ta asina fásil ku bo djis selular, bo tin kontak, bo tin bo chat grup di famia, djis Juist. ei, mi ta oké, Bo tin bo, mi ta tal juist. lugá òf mi ta ku tal kaminda. Si, si bo tin bo telefon tambe zòrg pa e ta, komo ta bisa, pa bo load e. Pa bo sa ku bo tin, bo sa ku bo tin Saldo of saldo, karga. juist, pa bo bai un kaminda pa bo no haya bo ata e bateria baha of zo, bo no por komuniká, pero ta hopi importante tambe pa pensa riba esei. Monica bisa awor ei tambe, e e maña hopi importante, sa ken ta bo amigonan. Kaminda Juist, e ta bin riba boso juist. foyeto tambe, hasi un bon preparashon anda ku Preshon. preshon di grupo, esei ta hopi importante. Sí, tambe, claro, mi ta Tambe mi ta bisa ta un hopi, kon ta bisa ta bon tambe komo mayor ku bo ta na altura di tipo di e ya tipo di temanan aki, e preshon di grupo, ken ta bo amigo i ta bon pa bo pone bo mes na altura tambe si bo ke un instansia na bo informashon si bo ta bisa ay mi no sa kiko pa kontestá òf kon pa anda esei ku mi yu. Ta bon tambe bo aserká un dje instansianan, por ta por ehèmpel anos ku serka Monique por ehèmpel, òf tin otro instansianan ku ta den nos komishon ku tambe bo por aserká pa mas informashon. I Pasobra sin esei hopi bèrgwensa, no? I sin mayor sin miedu no i ta haña bèrgwensa. esei fásil, no? Monique, abo ta mas riba bo tereno aki. Kual ta e konseptonan mas eróneo ku adolesentenan tin tokante embaraso òf protekshon? ku nan kier koregí mesora. Nos ta wak hopi e muchanan, nos ta wak hopi ontwetendheid. Ya, muchanan, asina hopi kos tin awor aki na na hopi instansia ku ta duna tur e informashon, tòg bo ta wak ku informashon no ta yega serka nan òf nan no ta na altura di informashon òf bo ta haña ku dor ku nan tin miedu di nan mayornan, nan no ta buska pa haña sa e informashonnan aki. Anto e nana bo ta wak bibia ta kana robes pasobra bo ta haña kasonan unda ku bo ta bisa, por ehèmpel, un tiner ku a tene relashon ku diferente partner bivoorbeeld. Mi duna un ehèmpel di un praktijk. Anto e nana ora bo ta puntr'el, oke, bo sa kiko esaki ta signifiká? Ba diferente. Anto na final bo no sa ken ta e tata di e baby. Kiko a pone bo yega asina leu? E no por duna bo un kontesta. E no sa. Einan ora bo ta wak e falta di informashon òf e no ta haña informashon kina vanaf di kas, unda ku despues e por sigui buska su informashonnan i e informashonnan korekto, no. So por biaha bo ta haña wak gruponan trobe ku ta duna informashon ku no ta korekto. Anto e ora bo ta bai haña e tipo di komportashonnan aki. Shonnan, no spanta, no? Ora bo tende tin biaha e datum, ta kòrda den un entrevista anterior mi a puntra Monique, kiko ta e edatnan bo ta keda sobrá? Monique mes por divulgá e edat pa bo kere, pa bo djis mira kon leu nos ta den e sosiedat na e momento aki. Monique, ki ta e edatnan ku ta topa kuné na boso praktijk? Mi por bisa, nos tabata tin tres aña ku nos no a topa twaalf ku dertienjarige i Aña pasá nos a topa un par di kaso asina i nana. Anto nos ta haña el'e, nos tin ku bai investigá unda e depa aki a bini i dikon, unda pa nos por bai traha bèk ariba esei. Pasobra e ta ta kana masha bon. Kei mi ta bisa bo ta haña muchanan di dieskuater, diesinku aña ku no ta, no tambe no ta edat kla pa haña un yu, pero mas bo ta wak den e parti di un mucha Kiko su pensamentu ta? Ora bo ta puntr'é bo sa, bo ta bai haña un baby, bo por spliká mi kiko esaki ta signifiká? E no por duna bo un kontesta. Anto esei mi ta papia di un diesdos, diestres aña. Anto e nana bo ta bisa bo sa, bo ta hañ'el tòg, nos ta bis'é, ami ta bis'é na hulandes schrijnend, pasobra kiko un mucha di diestres aña sa di un kuido di baby ku ta eksigí hopi kuido. Kòrda bo lanta mardugá. Kri'é kada tres ora. Sa kon pa traha un bòter. Sa kon pa pone na pecho. E tin, e tin, esaki ta un punto di atenshon mi ta haña tòg ku nos tin ku bai traha riba djele bèk atrobe. I si bo wak un djeskuater, djesinku aña, nan sa algu, pero kòrda bo, nan ta drentando nan puberteit, i ora nan drenta nan puberteit, si nan tin ku kis kuida un baby, òf si mi amiga bisa ban wak un sinema, E ta kis pa bai wak e sine, bai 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 un sinema bovoorbeeld. Ante ora e nana hopi biaha bo ta wak e ta kana un tiki robes pasobra e bia mayornan ta bisa, ami no ta bai take care di e baby pasobra el a buskele, mi ta yud'é financieramente, mi por yud'ele marduga, mi por hasi esaki, pero e tin ku keda wak pa su yu. El a busk'el, e tin ku wak p'e. Anto na hopi biaha e ta kana robes. Exactamente. E Marila, nos ta yegando na e parti final di e kombersashon, un hopi importante. Nos ke papia tambe un rato asina ke bai riba norma i balornan ku ta hopi importante Hopi den importante, esaki. sigur. Esei tambe mi ta bisa berdad ta kuminsá na kas, no? Dus komo mayor di chikito kaba mi ta bisa kuminsá ku esei, pasobra ya bo sa Bo por tin tòg e konfiansa ku bo yunan si e bai ifo na skol unda ku e por bai, bo sa, bo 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 a eduk'é segun bo norma i balornan. Ke men pa no konfia tur hende zomaar pa pa bo sa, pa e tin kontakto ku bo, komuniká ku bo i tambe ora bai skol, bo sa e parti di rèspèt tambe pa otro hende, esei tambe ta un parti hopi importante i nos no tin ku laga esei bai. Dus di chikito ami ta bisa esei. Kaba ta hopi importante. Nos ke sera ku un mensahe di bo. Un mensahe, ami ta pidi ya pa e karnaval ki ta bai uno safe i pa tur hoben tambe, pa tur mayor, pa tur mucha i ya ban sea konsiente i tene bo mes safe na tur momento. Sigur sigur. Monique, ta un tema ku nos por papia djawe te mañan, tin hopi koe papia riba dje, tin biaha e ta shocking, pero atrobe e ta kosnan ku nos mester papia kada biaha di dje. Mi kier a laga awe oportunidat pa bo duna bo mensahe, anke bo no ta kansa di bisa, pero nos tin ku sigui hasi el. Si, sigur sigur. Na prome lugar. Bo ta desea tur hende un bon bon karnaval, pero prinsipalmente mayornan, papia ku bo yu, duna bo yu konseho i mustra nan ariba e konsekuensianan ku esaki por tin di un komportashon iresponsabel. Ban hiba un karnaval saludabel, foral e parti pa e hóbennan ora ku bo ta bai bebe. So bo por bisa nan no bebe, so nan ta hasié tòg, pero wak bo keda konsiente kiko bo ta hasi, pasobra despues Bo ta lamentá. I abo konosé bo kurpa. Bo sa kiko a bai diferente. No tarda pa pidi yudansa. No tarda pa papia di dje. Ban divertí karnaval sin ku tin ku arepentí. Sí, eksaktamente. Hopi hopi danki. Promé ku nos sigui, nos kier a invitá bo, no lubidá, keda serka di nos pasobra nos tin e siguiente tópiko, ta algu hopi hopi importante tambe, alimentashon. Di nos hendenan ora pa grandi i chikito ora bo ta kanta e kaminda kon importante esaki ta pa tur kos bai safe ku bo mes un salud. Ora nos ta bek, Xiomara ta bai kombersá riba e tema aki. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Nos ta bek aki nan mes na Departamento Social. Nos ta hopi contento pasobra Departamento Social ta haciendo asina hopi pa nos hendenan, pa nos comunidad. Y ta algo bunita di wak tambe tur e partnersnan di Departamento Social ta traha hunto awe y nos ta wak diferente fundacionnan, organisacionnan. Nos hopi contento pasobra asina ki union nos ta haci forsa y nos ta trece e informacion corecto, e tipsnan necesario, valioso pa hunto atrobe nos cuida nos muchanan, nos hubentud. Anto hunto cu mi, cara conoci di DVG cu awe ta hunto cu nos pa nos papia un tiki riba e cuido atrobe di nos muchanan, di nos hobennan den e temporada akinan. Vooral e parti nutricion cu nos ta papia un tiki di dje awor ei, pero nos por papia un poco mas pasobra e ta uitgebreid, vooral atrobe nos ta menciona e cos esencial pa mi ta awa. Bo por bebe hopi cos, pero awa ta e esencial pa cualkier actividad cu bo ta bay carnavalesco of atrobe esunnan cu ta bay bini den solo. Feliz mainta! Felis mainta Xiomara, danki pa e invitacion. Mane cu bo a bisa e union ta haci forsa, dus ta importante pa diferente departamento sinta hunto anto asina por duna mayornan tips. Dus atrobe mi ta ripiti e awa ta hopi hopi importante pa pa nos muchanan y pa nos hende grandinan, vooral cu nos clima cayente y e muchanan ta Bai ta den solo, nan ta bai baila, tur esaki ta por causa deshidratacion, anto p'esey Ta recomenda pa constantemente duna nan awa, aunke sea ta na slokjes, poco poco. Anto tambe mi sa cu nan ta bende e saconan di, por ehempel, di boli, pero di awa. Tambe ta hopi handig pa un evento asina manera carnaval. Algo importante den esaki ta, por ta tin hopi lugarnan of ta bisa atrobe e mesunnan cu ta bay den carnaval ta cumpra tambe juice of refresco. Ami no tin nada contra, mi a menciona un rato pasa, pero bo no por keda henter e parada riba un juice of refresco. Esaki ta trece consecuencianan cune, vooral e cantidad di sucu cu tin den esakinan. Esaki ta korekto. Nos no ta rekomendá mayornan ni gruponan di karnaval pa duna muchanan ni softdrink, refresko, ni djus pasobra esakinan tin hopi suku i tambe no ta bon pa e muchanan. I apesar di esei esaki no ta hidratá tampoko. Ki otro problemanan e por trese ora ku e mucha ta tuma asina hopi di e konan aki? Entonces, kiko ta hasi el? Pasobra ku nan tin kantidat hopi di suku, por tanto nos no ta wak e kontenido, pero nan tin hopi suku. Por tanto bisa no, pero e mucha mester di dje, pasobra e mester di energia, entonces suku ta hasi e mucha ta keda ku lantá òf e no ta pega soño tin hay energia. Pero di mas esaki tampoko no ta bon. Korektamente. Suku di mas, desde esaki e juice no ta No ta recomendabel pasobra e muchanan ta bay build up obesidad a largo plazo y tambe por ehempel nan ta bira hyper mane cu nan ta bisa anto e ora ey nan ta presenta otro tipo di por ta gedragsprobleem cu tur esakinan anto ya ta No ta recomenda e ora esaki. Y vooral e periodo mi ta bisa atrobe cu hopi ora largo riba e mesun cosnan cu tin hopi sucu, mi ta kere malo so bo ta haciendo na mucha, bo no ta haciendo bon pasobra bo ke pa e baila, bo ke pa e perform, pa dunele hopi sucu asina e no ta haciele bon y e dia di mañana a ta bo cu un problema extra di salud ke mucha. Nos tin tene cuenta ke esey. Alimentacion ta hopi importante, un rato pasá nos a papia un tiki di dje, pero wak tin hopi cos cu bo por hiba cu ta opcionnan saludabel. En bes di atrobe henter e parada riba un pastecho, riba un kroket, mi no tin nada contra atrobe, pero tin otro opcionnan cu ta mas saludabel. Corectamente. Tambe nos ta bisa e comemento di pastechi, kroket, esakinan ta cosnan cu ta wordo hasa. E ta contene hopi vet. Anto esaki no ta saludabel pa nos muchanan tampoco. E simpel motibo cu e no ta nutri e mucha. E, por ehempel, e no ta yena su barica corectamente. Locual cu nos semper ta recomenda hiba un sandwich, vooral volkoren, cu ta duna e mucha e mas nutricion, dus e ta keda mas largo sin cu e ta haña hamber. Anto consehabel pa usa belegnan manera pindakaas, no cosnan cu por daña den solo, anto cu ta wanta. Y cu ta saludabel, osea pindakaas ta ta saludabel. Ke men bo tin hopi opcion, awendia bo por hasta google nan bo ta wak healthy options nan y vooral den e clima cu nos ta e calor cu ta bay haci, manera Ivana a menciona nos caba cu e weekend ki ta solo solo nos ta, ke men e ta bon pa bo Pak tur kos p'e kantidat di ora tambe. Pasobra esei tambe ta importante, no laga e mucha tantu ora sin kome. Esei por pone ku e muchanan ta bira malu tambe, tantu ora sin kome den e solo, pasobra bo ta haya e zonnensteken tambe. Por si akaso nos no ta kere, ami semper ta bisa esaki, un mucha ta haya dies biaha dies biaha mas kalor ku un adulto. Ke men imagina bo sin kome den e solo ei, malu so bo ta ser. Korektamente. Tambe nos ta bisa ku e mayornan por hiba snacks, snacksnan saludabel, por ehèmpel pinda, kashupete, almond, tur esakinan sin salu, unsalted, pasobra e salu atrobe ta duna e muchanan hopi set, e ta yuda den e kalor ki deshidratá un poko mas. Tambe fruta, hopi fruta, apel, apelsina, patia, mane e otro colega di nos a a menciona awor ei, cu ta algo dus hidratante e patia, mandarijn, cosnan facil, bacoba, ke muchanan por come facil durante y Si nan ta para na banda ta wak carnaval. E ta importante pa nan come sino dura prome, durante y despues tambe no. Despues aunke e mucha ta asina cansa zorg pa e come algo tog prome ke bay drumi pasobra mi ta imagina tanto ora asina aki E mucha ta haya hamber tambe despues. Mi ta comprende tur hende ta cansa, pero zorg toch pa e mucha tin algo na su stoma pa e no bay drumi tampoco stoma bashi despues cu carnaval a caba. Esey ta hopi importante pa e controlnan aki. Mi ta bisa atrobe cu bo check cu tur cos bo tini ora di sali pa bay wak parada. Corectamente. Pa locual cu ta trata boso departamento, boso ta activo riba e plataforma social tambe? Nan por haya informacion, tipsnan cerca bosonan di e departamento DVG di Jeugd? Korektamente. Nos tin un solo plataforma digital ku ta DVG. Einan mayornan por haña tur informashon. So einan ta kubri tur e tur e departamentonan ku ta kai bou di DVG i Jeugdgezondheidszorg ta un di nan. Kualke informashon ku nan kier, tipsnan adishonal òf kisas nan kier algun konseho, advis, nan por bai ariba, tòg? Korektamente. Boso ta interact ku nan einan? Tambe mi kier a, por cierto, haci oportunidad cu nos tin un canal di DVG tambe, digital, cu ta nobo nobo. Dus boso por bay check it out, anto semper lo tin personanan cu por comunica cu cualkier pregunta por wordo respondi. Esei ta hopi importante. Awor si muchanan tin un of otro, ta bisa atrobe, enfermedad, nan tin cu bebe cierto pildonan, esaki tambe bo tin cu hiba e ora cu bo. Pero no cu ta bay, manera nos a menciona awor, no cu ta malo. Por ta tin cierto condicion y tin cierto pildonan tin cu bebe, bo tin cu bay cu esaki tambe. Zorg pa bo bay cu nan pasobra ta oranan largo di parada nos ta papia. Korektamente. I esei tambe bosonan ta duna e informashon na esnan ku ta hiba den bo pèk kiko bo bai kuné ku ta importante pa ora di sali bai wak parada. Korektamente. Nos ta bisa semper tambe wak pa un dos dia promé bo a prepará tur kos pa bo tin tur kos Netjes pa ora ku yega momento ku bo a kai laat of algo a presentá, ku bo no kore bai anto bo lubidá algo atras. I hiba e konan ki i bo tin awendia tin asta tasnan speshal ku ta wanta friu, kalor, ke men bo por bai asta ku esakinan ku ta yuda bo tambe vooral pa e parti di kuminda pa bo mantené mas fresko posibel. Korektamente. Si bo ta bai ku jug, zorg pa bo tin sufisiente ijs, anke mi sa durante e paradanan bo tin andina ijs ku ta pasa, Dus esei ta hopi importante pa no laga bo koe bebenan bira kayente i ni e kumindanan. Bo ta por hinka nan den jug tambe no e kumindanan no? Korektamente. Pero esei ta yuda tambe pa mantené mas fresko depende atrobe kiko ta bo ta hink'ele tambe den e jug pa asina wanta e kumindanan fresko nan no daña i si kuminda ta daña bo tin ku tira afó bo no por bai kome algu manera bo taste ke ta taste raro kaba bo tin ku tira esaki afó. Korektamente, p'esei ta semper nos ta rekomendá pa no usa kosnan ku por daña, ni mayonès, ni lechuga, tur esakinan den e kayente nan ta daña. Ke men zòrg pa bo hiba, si bo ke traha kuminda tambe pa bo hiba ta okey, pero no por ta kono ku ta daña. Pasobra esaki a mucha bai kume ta mal e ta bai bira. Korektamente. I ta pa nan bon. Paso tin infestacion di muskita awendia, di e muskitanan aki ta bay tur caminda ta para una bes bo hiba cona wapa e ta bon tapa ta pasobra un webo di e muskitanan aki ta haci bo hopi malo kimen tambe bo mester zorg pa unda bo ta bay si bo tin lugar di para zorg pa e cona aki ta bon tapa tambe. Corectamente, ta hopi importante cu bo a menciona esaki Xiomara, paso e higiena personal Tambe ta un tópiko ku semper nos ta duna skolnan, nos ta duna charlanan na muchanan pa ku esaki, anto kon e ta relatá na karnaval ta si e muchanan mester usa baño wak pa nan bai ku wipes, kosnan pa sufisiente pa laba nan man promé ku nan kome algu, hasi nan man limpi ku esaki pa asina nan. Bai ku hand sanitizer no? Korektamente. Dus e ta hopi importante pa bo hiba tur e kon aki. Hasi un lista di e checklist prome ku bo sali fi kas pa zorg bo tin tur e kon aki. Yes. Hopi danki na bosonan di Departamento di Jeugd di DVG pa kompaña nos awe atrobe den nos edishon spesial. Agradesido na kaminda shonnan nos ta bai tin un tremendo edishon di DVG. Nos ta nos ta bezig planeando e kaba shonnan ku boso ta bai haya hopi informashon i esaki ta gericht riba nos muchanan kaminda ku nos ta enfoká pone hopi lus na kuido i amor Ban ban cuida nos muchanan mas hopi cu nos porcionan. E no ta un tarea di por ta e mama e tata so di scol, e ta un tarea di nos tur. Si abo por cuida nan, bo ta more than welcome pa uni bo mes na nos campaña di duna nos muchanan amor. Aki rato nos ta back cu mucho mas den nos edicion special. Un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. Y nos ta ey, nos ta key pasobra tin mas informacion pa bo. Nos ta bay haña awor Fundacion Respetami, otro di e fundacionnan cu ta haciendo hopi. Nos ta combersa awe cu dos profesional riba nan tereno. Nos ta papia di e siguridad, proteccion pa e chikitinnan, pero tambe proteccion pa esunnan Tiki mas grandi ku ta hopi importante. I p'esei nos kier a kompartí ku bo un tremendo jingle ku a keda produsí pa asina ki nos por drenta un tiki den e sous di kombersashon nèt awor aki. Ban p'e jingle i nos ta bèk ku bo. Educa palabra disfruta Consciente pero den e ambiente Hey Educa palabra disfruta Consciente semper tene na mente Unda bo yu ta Ta cu ken e ta Cu palabracion adelanta Tur cos ta controla Duna bon ehempel Ta boso, ta boso por mustr'é Duna bon ehempel Mayor, protege y siñ'é Educa, palabra, disfruta Consciente, pero den e ambiente Pa un carnaval safe pa tur hoben. Perfectamente, nos a drenta den e saus pasobra nos ta bay topa cu Stacy Franca, e ta preventie medewerker na Fundacion Respetami y nos a caba di ser reconoci tambe cu Misol Upegui cu ta un stagiair, e ta haciendo su su lesnan, su scol na Universidad di Aruba y ta den tempo pa haci su pasantia y net ayera El a cuminsa traha y un di su prome tarea ta bin television. Hopi great. Laga nos laga nos cuminsa di biaha cu Stacy un rato. Stacy, un parti hopi importante ta nos chikitinnan. Bo ta bay tende sigur mayornan, si bo tin baby, laga nan na cas, pasobra baby no por ta den parada, den wieg, den stroller, den tur eseinan, den tur e desorde, cu tur e solo. Pero mi ta laga pa e fundacion cu ta Destiná pa konta nos esaki. Stacy, bon dia, bon bini den e programa. Bon dia, bon dia, bon dia na tur e televidentenan ku ta bezig ta mira e programa awe mainta. Manera ku nos awor a introdusí kaba, awe mi ta kompañá ku nos stagiaria di Fundashon Respetami, Misol, i awe nos ta bai papia un tiki mas tokante e protekshon di mucha i hóben durante e temporada di karnaval. Pero nos ke bai un tiki mas leu pa ku e tipsnan ku nos a menshoná kaba. Nos ke bai papia tokante e abusonan ku mucha lo por pasa durante temporada di karnaval. Mirando ku nos core business ta protekshon di mucha pa ku abuso i hoben tambe, dus nos a bin ku awe algun topikonan importante ku mi ta kere ta hopi importante pa nos toka. Por ehèmpel. E parti ku di nos norma i balornan. Nos norma i balornan nos ta inkulká den nos muchanan desde un edat hopi chikito pa perkurá pa ora nan krese nan por hasi nan mesun desishonnan pa juist mantené nan mes sigur durante tur tipo di situashon. I durante di karnaval nos ta mira ku esaki no ta wòrdu stimulá den sentido ku hopi biaha Komo mayor bo ta siña bo muchanan òf bo yunan, nos no ta kumida hende ku nos no konosé, nos no ta duna sunchi kisas na hende ku nos no konosé, pero kisas durante di karnaval sí e ta wòrdu permití. Dus e ta wòrdu mirá komo algu normal ku nos ta bai kumindá hendenan ku nos no ta konosé i esaki juist por trese e muchanan den un tipo di riesgo. Dus esei nos ta kier a trese konsientisashon tokante di dje, mirando ku di parti di Fundashon Respetami e ta hopi importante pa sigui laga e mayornan ta konsiente ku kontinuidat pa muchanan ta hopi importante. Pasobra na momento ku nan ripará oke durante di un sierto momento mi mag di kibra e norma i balornan ku mi ta wòrdu siñá na kas di dje, E ora e ta bai bira algo ku nan ta bai bira ok ki ora si ki ora no ki ora mi ta bai skucha di mi mayornan of ki ora ta normal pa ban bisa nos bai den un situashon ku tin hende ku lo por trese e seguridat di e mucha na riesgo. Sigur sigur laga nos bai di biaha pa Misol Misol bo ta studiante bo ta koriendo awor bo bo pasantia seka Fundashon Respetami ku ta un bunita Organisashon i bo tarea n'e biaha aki ta pa nos bai papia un tiki di e muchanan ku ta un tiki mas grandi ku ya tin un ke otro konosementu i nan ta komprendé mas ora ku nos papia ku Stacy. Stacy ta papia ainda di mayornan ku tin pone atenshon riba e chikitonan. Pero laga nos ban e parti abo. Kiko tur esaki ta bisa bo? Sí. Hi, hallo, bon dia. Danki pa e invitashon. Sí, algo hopi importante ta cu e adulto responsabel, nos ta referi na e caregiver di e hoben como adulto responsabel door cu e por ta den hopi caso ya sea e hoben ta confia un mama of e hoben por confia un tanta, e hoben por confia un tio of un wela, dus p'esey ta hopi importante pa splica kico esaki ta nifica. Importante ta cu. Pa hasi afspraaknan hopi duidelijk ku nos hóbennan na ora ku ta yega pa laga nan bai den parada. Nos ta ripará ku hopi biaha ora ku nan ta kuminsá bira un tiki mas grandi, dus entre edat di dies, diesun pa dieskuatro aña, nan kier kuminsá eksperimentá un tiki e e freedom. Dus nan ta pidi mayor òf e adulto di konfiansa pa por laga un tiki mas, dus man lòs, duna nan un tiki mas di e libertat aki. I importante ta pa e adulto di konfiansa por hasi afspraaknan duidelijk ku e hóben tokante por ehèmpel, oke, ku ken bo ta bai e parada, kon bo ta bin bèk den un momento ku bo ta sinti bo insigur, kiko ta bai wòrdu hasí. Si tin algun situashon ku ta pone e hóben aki den peliger, kon bo ta bai pak an ku esaki. Tin un punto spesífiko di enkuentro unda ku e hóben aki por enkontrá e adulto di konfiansa. Dus esaki ta un kombersashon hopi importante pa nos por hasi ku nos hóbennan sigur promé ku sali for di kas. Hopi importante esaki. Kon boso komo profeshonal ta mira e kosnan aki ora boso mes bai wak? Parada bo ta mira kon nan rond di bo hasiendo e trabou bo ta mira kon nan ku normalmente otro hende no ta paga tino riba nan pero abo hasiendo esaki kon bo ta mira i por yuda trese e balanse den un evento asina grandi pa ku ta nos kultura loke ta ambiente di karnaval kon bo ta pone e e limitashonnan aki pa mantene e muchanan aki keda sigur. Mi ta kere e limite ta kuminsá na e adulto di konfiansa. Anos ta hasi hopi pa por duna awareness, duna e informashon nesesario, pero esaki ta kuminsá eigenlijk na e hogar di e hóben. I e adulto di konfiansa tin un ròl hopi hopi grandi pa por stel su boundaries, pa por stel grenzen. Dus. E tin ku zòrg pa e por komuniká ku e hóben i i pone un un limite ku e hoben aki lo tene su mes na kuenta ku esei. Hopi bon. Laga nos bai serka Stacy. Stacy, awor nos ta bin ku e muchanan mas chikitu ku tambe ta den parada ku eigenlijk nan mester keda kas. No ta no ta fásil. Mi ta komprondé sí ku no ta kaminda un mayor tin e konfiansa di laga mi yu ku ta e edat ei asina chikitu na un crèsh òf na un instansia ku kisas no ta no tin muchu konfiansa, pasobra e konfiansa ta meskos ta papia nan aki mester tei tambe p'e banda ei. Kiko ta boso opinion i kon nos por mira e situashon aki haña su ayudo nesesario? Sí, sí. Manera Ivan a menshoná, tin mayor no tin e manera di, por ehèmpel, buska un otro persona pa laga nan yu serka dje pa e mucha keda safe. Hopi biaha nan ta kis pa trese nan yunan na e parada òf na e evento, mirando ku nan ta sinti e responsabilidat òf nan ta sinti nan mes ku e muchanan ta mas sigur serka nan mes, no. Pero den e kaso aki nos ta konsehá pa mayornan ku tin yunan bou di sinku aña no hiba e muchanan parada, mirando tin hopi faktornan di riesgo durante e paradanan, no solamente parada pero tambe evento i ya. Asina nos ta papia di muchanan di sinku aña bai ariba tambe tin faktornan di riesgo naturalmente, pero nos ta keda kòrda semper ku tin hopi faktornan ku bo mester tene na kuenta kuné komo mayor pa e mucha por keda safe durante parada. Dus esei ta algun tópiko ku nos ta semper enkurashá mayornan pa konsiderá pa ku karnaval. Naturalmente, ora ku bo ta bai komo bo ta duna e mayornan importante e informashon aki ku ta importante, bo ta yega na un grupo, bo ban di bo tin un otro grupo ku kisas bo konosé, pero bo ta bai sera konosí ku nan, e grupo ta bira mas grandi. No ta bon pa kombersá, trese un diálogo entre bosonan tur pa mas bista. Mas hende por yuda wak un situashon. Sí, sí, esaki ta Anke mi ta korekto. pensa, mi ke kòrta palabra di bisa, wak e pareha aki ta bin ku un baby, e ta nan problema, mi no ta bai mete. Esei tambe bo ta tende. Sí, sí. Komo komunidat nos tin e responsabilidat Pa ku e seguridat di tur mucha i hóben. Dus den sentido ku si bo ta wak ku abo mes komo mayor a trese bo yu, bo tin tur e materialnan nesesario pa mantené bo yunan safe na bo mesun kavel i bo ta wak ku esaki no ta e kaso, por ehèmpel na bo bisiña ku ta na e otro kavel òf pará banda di bo i bo ta wak ku muchanan kisas no tin un earplugs òf no tin sunblock i abo si tinel na e momento ei, bo por kompartí. Kindness goes a long way, manera nos ta bisa. Sí. I manera mi a menshoná, e ta un responsabilidat di komunidat. Nos ke gosera e parti aki i kiko ta bo mensahe bo ke duna pa mayornan, espesialmente pa e chikitinnan? Sí. Primeramente, gosa durante di e temporada di karnaval aki i semper konsiderá e seguridat di nos mucha i hóbennan i kòrda ku tin diferente organisashonnan Speelschoolnan, tambe kisas famianan ku ta willing pa take over un rato, wak pa e muchanan pa nan ta sigur i pa e mayornan i adultonan por gosa durante temporada di karnaval sin ku trese nan mesmo yunan na riesgo. Exactamente. I Misol, como stagiair, nos ta desea bo hopi exito cu bo temporada. Cuanto tempo bo tin cu keda seca nan? E ta un total di 10.5 siman. Hopi bon. Hasi bon uso di dje i bo mensahe pa nos pueblo ku ta skuchando bo. Sí, mi mensahe lo bira pa tur e adultonan responsabel ayafó pa tene un komunikashon abierto ku e hóbennan, brinda nan e konfiansa, e apoyo i e sosten pa por tin un kombersashon habrí, un diálogo. Hopi bon. Hopi danki i hopi éksito na bosonan. Mucho danki tambe. Hopi great. Nos ta bai den pausa i e parti final ta na kaminda. Esaki ta Nos Mainta. Kere serka di nos. nos ta ei pa asina ki nos desea bo un bon fin di siman. Bo a haña hopi tip awe, kosnan ku nos tin ku keda tende, tende nan i tende nan i sigui tende nan pasobra nos ta keda responsabel pa nos chikitinnan i nos hobennan i esnan ku ta grandi tambe. Duna ta duna e bon ehèmpel. Pa mi tabata un placer comparti hunto cu Xiomara otro edicion di Nos Mainta. Xiomara. Hopi danki na bo, hopi danki na tur nos coleganan akinan na studio y na cada un di bosonan cu semper ta sigui nos. Danki pa semper ta hunto cu nos den cada transmision. Danki na Departamento Social cu a haci esaki posibel y Wittele Kruis y tur e otro fundacionnan y e organisacionnan cu awe acompaña nos den un dia di concientisacion. Pasa un dushi fin di siman, un bon weekend. Nos ke bisa bo please cuida curpa, cuida tur tur esnan rond di bo. I si bo por, kòrda ki nos a bisa, Buska amigu Didi i Nana pa asina bo sali fi kas felis i kontentu, regresá kas felis i kontentu. Awenochi, Sabaneta ta di fiesta, mardugá, Juve Morning, anochi, Parada di Luz òf Lighting Parade i djadumingu nos muchanan ta sera Parada di Mucha na San Nicolas. Tur kos Bye. bon.